Nganga o le taia Ape o le la ua punitia po I poao E sau malu e whaasusu I lawa lao Sa sala le punga la au matala uao E dio fo I Samoa whai o na taia E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E tae au nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le lei ua so o ai nei Samoana Se ti tau pau le sua malie o le mine ula Pau whaunga o le lupe luma o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E aso ua foa ina ile Samoa moni Leiti o fo I Samoa whai o na taia Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taia o nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Awa mo malie I maunga E asofo na valo ia I mapaupauna E vihinga ua whaako ia tuile matai Tangata soifua ua oli oli mapaapetai Leiti o fo I Samoa whai o na taia E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E taia o nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le nei o aso o ai nei Samoana Leiti o fo I Samoa whai o na taia E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E tae au nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le lei ua so o ai nei Samoana Upu Masani o le pese o te Faatautaia te o Samoa le nei vaenga o le aso o le tala le lei ua so o ai Samoana. Manei ia upu. Manei ia upu io e amatai ia le tatou tautua I le aso ma le aso o le aso lona tolu o le masina lona iva o ke topa Novema Tesema. Lona winga o le aso le la fou a le vai aso. Fou I le masina lona iva lona se fulu. Ia,
masina lona se fulu nei u tatou iai ona tatou faitauru se fulu su tasi se fulu malelua ono minute te ele tula e ono sa moe lau faafogaʻaga ma lau maimoaga foʻi o lenei tuaso lau tou una masani Tuilaepa faafetai li'o su'a atofaina mo le aso e tautuaina loutou paia ma loutou mamalu ia mai le tulae ono ia seʻia paia foʻi le sefulu le sutasi le po ana nei ia o le auaunaga faifaipea e le gata o a'u ia o nisi fo'i o le ʻaufaigaluega ma le au i latou ua ofoina le soifua ia e tautuaina Samoa i so se vaega o le aso ia ma so se polokalame ua mafai ono matou faapolokalameina ma tuu faatasia i lalo o le faamalu o le ministry a lenei ekalesia siʻu fofoga o le taeaofou ia ma lana le tio faafogafoga ma lana mea faigaluega ia e tautuaina ai lau faafofoga Samoa i so se tafa o lenei lalolagi malo le folau manuia malo le faatoatoa malo le faamalolosi feʻau ma galuega malo le suʻi malo le pale ia oi ea se faise loto pe ana faapea nei e tatou tio mai lenei taimi e le o maua e oe le o maua e a'u lana mea alofasili ona tau o le a o le soifua ina le ola i nei ua lauga tasia ai i tatou i le mea alofasili a lo tatou matai le me taua lea e oe ua tatou te fiu a ta faamatala lea ma o ma i ma po o fea o le lalolagi e leai lo se ola iā tatou e le ala le mea o ala isi mea la tatou faia o a nisi tala o le a tatou gagana i ai e le te mea sili ona tāua tatou te amata faafetai i le atua i lana mea alofa sili o le soifua ma le ola o a isi mea o faafetai i mea ai i oe faulalaʻi le mea ai o le mea inu i oe o le ea e le fai ona iai se taimi o tatou manava atu o le se ea Ae. E fua i ai le ola i oe e fai mai ia le uiga o le igoa o eva feagai ma le tusipaia o le ola e ese la le ola na o le faatupulaʻia o tagata i le ola i la le tino ola i la le agaga a o le mea o loo tuli mataʻi faafetai i le mea alofa o le a o le malama ane o le taeao i le aso e manava atu ia pei e manava pei e tate faalogo atu ai le alu atu o le ea fou i poga isu manava ma i fafo manava i totonu aua o le mea moni a lea tatou te vivii po a lava ma isi mea o le lalolagi o a mea o vevesi o a issues o a mau dramas o a le mau faamanuiaga i la le tino le mafaufau po o fea foʻi mea tatou tio i ai e lē fai matea le mea tatou e lē fai o tia e le oe e fai seʻia vaganā ua manava atu e alu atu i totonu le mea peise ea e oe manava atu i le fafo pe alu atu se le ala le si mea sili e lē o le faafetai ea lenā tatou te pepese ai ma vivii me sautala e mafai pe a faapea teno faatuluga i nei ua lese ola tatou te fiu e langi i nei langi i la ma tatou leai lo se ola ma te tatou e oe e fai mai la le lautusi mulimuli o le salamo alu le faitau a o ia te oe maʻu le ola a o ia i tatou le mea alofasili lea e ao ona o tatou faafetaiaʻe e ao ina o tatou vivii a o ia te oe maʻu le ola le lautusi mulimuli a o le salamo se lau lima sefulu e oe faapena se tala e amatai le tatou tautua o lenei vaega o le afiafi ina ua sefumatasi minute te ai le tula e ono lautou auauna masani o Tuilaepa faafetai li'o su'a e oe tautuaina loutou paia ma loutou mamalu i lenei foʻi vaega o le afiafi ina ua finagalo ma lia lo tatou atua
e ta'i mai lou soifua ma so uola. Ia, wala. E le tatau ea ono tātou pepese fia. Tātou wafe ia teia. Tātou amata mea ia teia. Tātou te fesili ia teia. A wina maia. O lona ngā pa ia, o le fesoa soa ni sili, e mawhai ai ono tātou whaataunuina, so se mea. E oe, le soifuanga, ma leola, o lo e soifua ma ola. Usi mai la whafonga, tātou wafe ia teia, ilo tātou mataisili, whaatonga iai, ia awina mai le nganga pa ia, na te taiala, le wholaunga, ma le au onanga o le nei aso, usi mai lau whafonga. Le atua lo mātou tamae. Yesu Keriso lo mātou ali'i ma whaola. O le anganga pa ia o lo mātou fesoa soa ni sili. Le anganga lea ua ola ai le tangata. Ia wina maia le anganga ua pese ai ma fia le tangata ola. O lau mea alfa sili ua ia i mātou. Mai ai le tae au i le ala e, le awa uli, ma le tae au i le watu, ma le fo i mai o whanau ia onga. O nisi o i mātou ala usu, ua fo i mai fo i ngā luenga whia ngai male aso. O fuafuanga ma wha moenga le tangata la vaia. Whawhitai lo mātou atua. I lau mea alo fasili o le ola wa ia i mātou. Pe ana le ole nā. Ne aise mea e mawhaia e le tangata. Au wala au lava ia ti oe i le nei vaenga o le aso. O loa nganga pa ia. A fio maia. Uina mai e fisoa soani e tauto o lua le vai ma le valea o le tangata. Le au nanga o le a whaia nei. Ta pena Tasi ma le nganga fisoa soani o oe lo mātou tu. Ta toma oe le nei aso. A mata ma whai u Tasi ma oe. Mātou ta ape ma alu ki tangata ilona ainga e maloloi se taimi ma le poa na nei. A o tu mau pea. Loa nganga ma futa o mātou tangata uma. Pa manuia le whaafongaanga alo Taunu'u i so se tafa o le nei lalolanga. Pa manuia ia ma whaangangana ina lo vai ma lo valea. Maua le onu sa ia i mātou uma. Mai le whaapale mātou te talia ina ai o le ale ngangana, o le ale ita mai. I o mātou whaia ma le onu sa. Whaapale i o mātou tangata. Lau fio. Whamangalo i mātou uma ni toto pa i o eke risaro mātou ali i malo mātou whaola. Amene.
Ia, o le nā, Samoa alanga fia. E ia le tatonunga o lea ua tātou le aso lona lua, lona tolu o le vai aso. O le vai aso sā, o le aso lona tolu le nei, aso lona lua na nafi, o le aso mua, le aso sā. O tele o talanoa atu I le aso tolu o le kalena, a o le faitauina o aso o le vai aso, mua e o le fitu, mua le vai aso sā, o le aso sā, aso ngofua le aso lua, o le aso tolu le nei, faitaunga o aso le vai aso, male foanga le atua le kenese, fai mai o le afiafi, male tae au, o le ua I aso, o ana nafi, le aso lona, o nei la le aso lona tolu, o le aso lona tolu foi lana nei, o le faitauina o le kalena, oe, lin tatu manino, malama uma, I nai vaenga ia, nai mea nini ia. Ioe, so le falea o mai tātou e ngalo fo ia tātou ioe inisio taimi. O lea ua manatu le ua sui taimi o nisi atunu. Ua iepi o na ua tātou anga I le daylight savings. New Zealand na ua taimi whaatasi au ki lani pe sao au ia ma Samoa. A manatua o tātou māloi lea so. Tasi mai Samoa. Ia ma le tasi mai au ki lani New Zealand. A leo te whaita o leo te wawai atu pio mena o te whetu na iai. Leanga sa tasi le tūrai se pitai. Ia lela ua longo mai wa sui le taimi a New Zealand. Le ua mei tua I le whai tūrai se mātou. Sa lima ia le ua wha. Ia e fika foi la iai taimi ma mātou ma Samoa. Leanga o le tasi tatu malo mai Samoa. Tasi mai New Zealand. Tatu paanga Masani. O wo ma paanga Masani le siufonga o le tai au fau le tio ia o le au Tusitusi. Lea ua maua le avanoa o le nei aso. Ia sa fai malanga le vai aso o mavae na mafuai on tatu le feiloai. Ia le Fetalaiga ia Vaaaoao Salumalo Alofipo. Ia matei Masani o le tula e wha le taimi Samoa. Ia po le tula e valu ia I mātou I nei Amerika. O le tula e iwa I Amerika. Ia o le tula na lima I New Zealand. Ia o le sia tātou malo te maitai. Ia pa le fionga Tupa'i Marchetta. Ia o tātou malo Masani. Ia tātou te talanoa. Ma tātou ioeina whaatasi. Tātou te leaina whaatasi foi. Ia nisi o mea e te talieina. O nisi foi o mea e te le talieina. Mana tua foi. E entitled lava le tangata I ona langona. E le latu le si whaamalosi le langona o le si, o le mea lava ua whina ngalo, e ma ave iai le ma fau o le tangata, se o le mea tau le tangata lava ia. Tau te malama lo I vaenga I o le soifua ma le ola. I le whaamalosi e le si tangata. I ona manatu ma ona langona, na o le pau le mea le tatu tautua ma le au unanga. I le aia se nga ma meo o ava noa, po opportunities. Ua whaataoto mai le atua opportunities o ava noa ia I tātou. Ai o tātou la. Tātou te whaatumuina ava noa ia. E le au mai le atua ava noa, masau le atua Faapea, oso oi le ava noa lea, oso oi le ava noa lea ai. E au mai le atua ava noa ia I tātou. Paule mena au mai ia te oe mau. Le mea pae le lunga I hoe. E wha soa le lei e tusa ma opportunities ma ava noa. Ua tuina mai ia I tātou. Ai le mawhai. O na wha malo sia oe mau. E lo tātou. Tasi le mea tā ua tele. Le atua le e te taritonu ma ou. Ma ou taritonu ia ea. E pe ia o le mea fole le. E pule le atua I mea uma. Tasi ale me au mai le atua le ki a te oe. E te nofo ma le ki o lo faitalia. E tatala e oe. E le au mai le atua le tango mai le atua e tatala. Le ki o lo loto malie I mea wa e manatu. What a fair card. Amatai whapena le tatu tatua. Ma le tatu au nanga.
o le nei aso ina ua 28 minute e te ai le tula e ono i le afiafi. Ia, o tatu paanga o tatu o Masani le na e tala noina i le nei vaenga o le afiafi. Ai ele me malie, o tae au lea o le a fono ai loa ia le minister fou le wana va aia tatu poloketi miliona. Ma le komiti whaafoe o le miliona. Ma le afio anga o le pā ia le pata. Tala fifia na mu tatu tae au la. Leo la, au nei la le matalanoanga a wae o lea na longo mai nei au ele whailau tusi o le whatuatua i le atua Samoa Tasi. O se tala e pei e tatau ono tatou turi mata ia uma. Ia, i le taimi o le maa Faatalanoina, ia ma le Fetalaiga ia Vaaaoao. Ia, e le lei ona e mafuta mai, po o lea le Faataotonga, o lea le Faatatiaina, ia o le approach, le la approach ai le tamatai minista, malana komiti whafoe, ia le fioanga o le pā, i le aso hatai au. Mana tua foi o le pā le si nuu lea e toa ai le si tu malo lea e toa ai le tātou poloketi lea. Lea na whapena watu nisi o le fioanga e te ave ese, ia le latu whaipule, ma le tai fono, ia le lava o nei fisoa ina ia, neila, ia, awane i misi ate oe whafongfong mai i le July valu, i le taimi Pacific time here in California, ia e te mauai, ia se tala tonu mai i tūlanga o lo iai lea fo i vaenga. Ia, o te le vave i vaenga ia o le tatu tautua mana unanga Samoa. E lemfa ia ona o walu ese male a matalia o lau porkalame. I vaenga ia, o lo soifua malo wola. Ta oto tatu aso whanau, le whailonga ino lo aso soifua, i isi mau porkalame, maisi o unanga, i lātu te whaia le vaenga le ASEA. Si tatu whawhitai o nei mau le soifua man, ai o lau lava porkalame, o te a matalava. Pe whanoa noa, pe whaavau vau rona mataina, ai o lo tari tonunga, talo whai, e o mai lo le vala au, tātou te leto e whiloai. A o aila sisi o tau, ua ta pena tā se pese mo au, pe a te ua e mo whafuat sei, ia se au whainga malanga i se taimi, a o se tūla o mua mua, o ai sisi o tātou. O ai sisi o tau ta pena sauni tā se pese mo au, pe a te i ua afe whafuat sei le malanga. Ioi. Me nau te nau ma o fia i le vaenga leo lau porkalame. Sa mo ai le Taunu'u a o iai nisi tu tonu le li o whaale ainga. Ua fea whainga malanga o le ola nei. O le nā le mea taua. Eoi. Aisea, ua mou atu le vaai. E le toi langona le si ufofonga. E le toi langona. E le toi vaai a fōlinga. Manatua. E te aluatu lo le lalangi nei ma o fōlinga. E le ai se isi o le lalangi nei. E na te toi maua o fōlinga. Pe whaitau miliona tangata o le lalolangi. Nobody. No one. Ioe. E mwhai o na sau e suia o pe twin sister, pe twin brother, po le ala vale me iai. E iai a me isi ai. E le ai se mea pe typical le ala toi ngā te vai ai. E te le ale isi nga. Ua fia ni masanga tau te ioe. Pe masanga lua, pe masanga tolu, pe masanga wha, pe masanga lima, pe o ari se fulu masanga. E iai a me ese ai fōringa. O le mamana nā le ngā lua ngā lo tatu. A o la ina wala au mai le tua ia tatu. E le toi wa aia tātou fōringa. E te le toi wa aia i sisi whaftaisua. I o fōringa i au te se mai ai. Na be somebody look alike, but not the same. E le tutusa. E tele ala utala noa, i mea tau o le natura o le soifuanga. Ian mana, mea le ina a mata Faapea la tautua i a te oe. A whai e isi si e pele i a te oe.
iai nisi mai lenā vaiaso seʻia paia le aso ua valaau iai le atua i lē pele ia te oe talofae ia tatou lagi faatasi se pese e manatua ai le latou folauga faatasi ma oe maau ma tatou uma e oe tatou te vevesia i lenā ma lenei se mau mea o loo vevesi ai nei ai a ho'o a ina valaau mai le atua e pi'i lima lele ia lima mo i ili mamata ma lo ma vai e oe si i lo i tu tonu le ona futu ia pai fasoifua vai foi la ia na turo le olanga e tope atu fo isia ua mionunga nei e iai lo taimi ua uma ona atofa lo taimi po nei po taeao po o afia lava tatou te ola ua uma ona atofa o tatou taimi feagai ma lo tatou matai peselea ia a o iai nisi pele i outou finagalo loto ma mafaufauga tatou ave faatasi le peselea tatou te au alofa atu ai ia ma manatua ai i latou ua iai le valaau paia le atua tonu o aiga tatou usi me lau faafo
si fofonga matangofie pe uma la foi pese Porirua winning Porirua e Wellington New Zealand ia oi ka fefe ia lea ua tatou a mata i le vaenga leo le tautua mo o Samoa mane pese ai ile soifuanga ma le ona o leo tatou matutua nei pe ua pe o leo tatou masani le meo o leoti pe o aso o lai titi e se ai se oti tonu o matonu au lai titi ai a o lai na tupu se me Faapea pe te ua pe o leta te iuta le maumanga po leta te faipopo po leta te vele talo po la alu se ngaluenga le matuainga ia ai maise la pe Faapea na o taita le iuta le ta te alu iuta po ia mai ni popopua ia pe te o iuta mai ni i talo e faile mea ai a te pa o atu le longo fo le failo le longo fo le ting wa Faapea na ta tonu uma e iai loa se maliu tu tonu nu mafioanga pe o le longo le ta te whaalongo iai e tā to o tu le pi e tā ba vu le se fulu ala longo i le matou le nu pe e ta o le longo whailo a pa o atu la le tamale na ala te iuta na o taita o lo matou le vanu pe o temi leanga i pe o temi pa ia o le se fulu lua le uli o le uli te e pi o temi pa e mese ala le pa o atu o le longo lea ana o taita la iuta le talaloa ia po ia na te ia le o tope o mea monia me o talanoa tuai lea o tatou matutua nei pi o tatou masani pi o tatou le fefe i mea ai o te talitonu o le foi e ui mai e tatou whanau le foi e ui mai e tatou laiti le mea o le pa o le longo ai mai se ala ai sau le tala o se lo matua fo le pise fa ta te fefe ai le no po se toe ina a wa Faapea o le matonu le te tala no atu le matonu so se taimi ao le po so se taimi ao le ao e valaau i le atua le tangata pe sau le fai le vavea e pa o ale longo le nava i temi a pa o la temina o la po fitna o taita le fale po le ia ta te la ngona le vai o le ola faatuatua i ne matele mai fo i sisi Faapea o ia le Faapena a leo te tala noa atu le natura o mea moni lava na tatou ui mai ai ia o te ia le talitonunga si o faatalofa atu nisi o mawhai o na ngau menu salu farosa pali i talofa papaloloa Mary Collins faatalofa atu le tautua ia te oritina matua tonga fau olo fiali i matautia ia faatalofa atu fiali faatalofa atu le tautua ngau le malie o Keith pe uma o Hawaii ia Casey Samania Faafetai talfatu o le ala Forbes tupu muli au ia lena laumua tasi toa ngau le malie ia ma le toʻatele o i tatou o Carolyn Fuatanga sa lele lau saunoaga mafuta mai i Mount Wellington au kilani New Zealand a se nati tuua tutongi so ma le langi asiata ma lo le soifua tavitamilo ia Faapea foʻi o loo Faapea tavitamilo mafuta mai Penmore i New Zealand ma lo faafetai o Peneweta Faapea foʻi mafuta mai au kilani New Zealand tanu vasa manaia Peneweta ia ma lo faafetai faatalofa atu le tatou tautua ia ma le aunaga
I lau whaafonganga Samoa I le nei vaenga o le Afiafi. Paul Siamingo, ia, o loo e le fono la sa I le ona o loo sola I New Zealand ua mai. Ea sole. So le, se au maini information sao I se atu fo I sa tatala, palau vale mai se ia, na, le pi o le ua whai malanga to ina I New Zealand. Julian Pele, o lo whelo mai I Christchurch, New Zealand, ma lo whaftai, ia o fau le leisi uao, talofa fau, ia ma lo lava a whenga le asi, fale sita, o lo mai moa mai I whea. Samoa, oisole, a whenga le asi, o whea Samoa lo e mafuta mai, ma lo lava, ma lo ia le whelo mai le nevaanga o le Afiafi, o valu tia, fatalo fatfo I le tatu tautua, mare ona. Ia se tupua, Pearl Harbor, Hawaii, ia whaftai le whelo mai. Fatafat, Susi Aswenga, yes, that's true. Ia, te ropo whenga refer ia whaftai tele. O Tui, yes, that is true. I have a twin sister who's 10 minutes older than usually. Yeah, but exactly identical. Ia, orena. Ai poleale identical, poleale ta e ia mea ese ai. Ia, e sao tune. Poleale fai me folinga tutusa. E ia le me ese ai. Alofa fui mono, ma alofa aftai, ia le felo. Mai si kopa pou malo, ia whataru whatu fo le tatu tautua. Lua tapu Bradford, whaftai na utau watu Manuia na mananga, ia whaftai tele. O aisi e te vai atu iai. O tolu manave. Ia. O le fai mai tolu manave. Fesili atu ia Vaaaoao. Po le ale mea uo iai le whaamasinonga. Ale tamata I pāle mia. Ia malelo ia sili. Ia le lei whaftai. Le la atam whai e whaamau. Ia ve iai le fesili na. Whaftai. Tala paunga. Ia le na. O pele na tete vi ma taio. O lo whelo I meita ua. Pele pima o pangpango. O roli seve. O lo mai mo mai I Melbourne, Australia. After tele. Ia si uta fine sieni sa lima milale. Alo fatu mo oe male ainga sieni. Ia. Na o lo mafutama ina I Melbourne, Australia. Melu sipala. Sipaia. Sorry. Sipaia. Ia o lo whapefoi o na mafutamai. Ia. O la wama. Maunga o tenga. Talo falawama. Sam Tiani, e lia kerihi ano I pisengo Hawaii. Ia o tupu muri au A. Brown, whatalofa mai I Melbourne, Australia. Pida le au moana, ia whatalofa foi. Ia, so tatu umamwhai o na wheiro mai. O Malili Kolose, au Kilani New Zealand, o lo Faapea o na wheiro mai ai. O Salote Seu Manutafa, mafuta mai Canberra, Australia. Ia o Sinavili o lo whape foi ia whatalo whatu le tatu tautua male au nanga. Vaaloa sifuiva I oe. Isa ako la whaele, Amelia whamoana mafta mai New Zealand. Maloro pati ia matu tele whamaluru atu. Whaisito tele o tatu ia ona e tele tatu por kalame talanoina. Ia orena. Armstrong Sydney, Makaku Sydney, Manuia por klame whaftai tele. Pepe Mangele watching from Samoa. American Samoa, sorry. Yeah, malo le. So for Manuia, malo for lau Manuia. O te whamamawhaina le. Ne upusa moa I lau por kalame le aso atoare nei. I le toru I tu la o te tautua tuai.
fa o te whaamafaina le upu le masania o Samoa e mamala na upu matala pe e aunga I nā po o ame o te talanoa I ai e pe aunga I le upu masani lea. O hana, ta alofa si Australia, alofatu, o e marwhanau. Ia, o le nā, e tamo kau ofe, ia, o ne ngalo ia te oe, ta ua si, ta apune mati talanoa I ei nei man whelo tusi, o leo wata pena ia le minister fou, ia malana team le ia I le committee ia po le vanga ia e whia ngai ma le miliona tai au e whelo ia I ma le pā. Ia, tasi lea mta upu o lea ia se tatu wawa ia wa tasi lea I tu malo o lea pe e lua ia tolu whape o rau tau ua tau fo ia whawhitauli o ana a lofi tolu, lua tolu. Whai mai fisoso ni mai, a lofi lua por tolu. Pio na ua tau fo ia whawhitauli si vaenga na o leisi vaenga o whaasalele anga numela 5 pe o le lua lava le o le whawhitauli tae aola lea o le amawai lea vanoa tatu whalongolongo la. Ia pola se tala mai te whailo tusi wa e iai tutonu whailo tusi I le au malanga lea tae au lea ra o le ana ia whaamatala ina. Ia pola se tā penanga o lea fo I se melelei o le maua I lea sa vali o le alu tae au. Ia pe te o atu whaate asa o ai ma le whaipule, ia pe o atu toi whaamausali le tai pea o le whaipule. Wa nalu atu le sa vali a le pata, le pā. Wa mana na o isi le to telo le nuu, ma le tumalo, e ave ese Tuilaepa ma tai fono o le fono whaavai a le pā. Ia pe lau I nā le ngata ai ia le tātou lousi la fia malo uloa. Until tomorrow. So taeaola mawai sisi tala matangofia ai lei le whaalongolongo man manino ia pe o mai tatu whainga malo tatu whainga malo le tatu malo o le nei Afiafi le sunga ia po Fetalaiga ia Vaaaoao na te tō lawina ia vaenga ia o le tatu tautua ma le au nanga. Se o mata I le Samoa le tatou manu Samoa. O te fia o te talanoa I le mele. Nanga lo toe nā ma le laina lo uso o tanga I mea ia. Mo au lava ia to tasi. Ina ua le ua I taalonga le tatou au. Ma le au pei o la uwa ai le whaawasenga ina o pūl sia pe fia pūl so le World Cup. O la umata pei o au uma e malo losi le tolu. Ai filo ama le au e tasi pei o le au na su e ai malo le pūl ma le pūl. Le ala na tala ai le tatou au I le taalonga ma Chile. Chile foi femia I Northern America, po Southern America. Pio ina la tuele au le na. Ia pio ina pio o nai au na pi afia maloa le au le pūl o malo ai. Ia e whaftai le tuana manu malo tato au pat mo au ai. E le o ai na tatauna malo tato au. Tele mesese. Tele ia porpa tele fale tonu. So mai lo Argentina. O Argentina. O le au tasi le one of the best tight 5. Le meta o le tight 5. O le front rower ia ma le second rower o la tona to mana tua o tangata nei o tangata ia la tu te controllinga le taalonga atoa line outs scrums me la pena o malls o me o rucks o malls o me la pena o le tight 5 la tu te controllinga le iva se furu pasene so se taalonga o Argentina la le si au e sili atu lona malosi anga lea o le tight 5
o le taisi 5 le o te tala no tuai o props e to lua o le huka ma locks e to lua. Mai. Peitai. Ina manaia le tapenanga le tatu au ai te le foi fale ton. Mana tua le upu le o te amatatu ai. E mamala upu a Samoa. E te tauna malo i Chile sa te tauna mamao se malo a Samoa. O Argentina e te tau o na malo Samoa. E o foi la i Japani. Tatou feita uma. E moa ura vaia. E tōro pūlou i tamata alo. Whale tonu le selection, al coach. Le anga decision making, al coach. Ia, e le sitatu me whai o mea lava ua. O manta pena le coach mō tamata alo, mana tua foi. E tele a tatou tala. A o tamata alo, o la tau e whaatino ina, o tatou. Tulau. E pati ma pō tatou lalo, under the shade. Lalo le me paolo. O oe, na lo pati ama e po, ele alu le malai, te flua whafsanga i malau big screen TV. E uia ina tele tala le atunu ufai mai ele sili le tai le tapuai. Ai ele temi sele upuna, ASEA, e te pai lo o e te whaatino ina le talonga. Ona e lolo la iele, ele whaingtare tai, ele whaingofie, le tai. E sili atu ona whaingata, ASEA, le anga la a o ina whale tonu tangata o lo whaatino ina le au unanga. E ino uma iai a vanga ino no fotu paulo. E feita uma iai le au tapuai. Ona le sao e le upu na Samoa. E le sili le tai na ilo le tapuai. O le o te tala no atu. Ioe. Sa o iai. E se ina le upu lea. Iai. E langa u te tū mō tama whānau o le Taunu'u. Tu i le ola le melea. E sao. E masani tatou le upu e le sili le tai na ilo le tapuai. O upu masani ia. Ai tu te iloa. E whapena. E te ita pe vai atu. Ai e le tingalo tino. O tangata ia e o le ala le tala tatou tapuai. Ai matua leanga le ngau le vai pe leanga le spine se tangata alo le to e ngai se mele o langa atua o fea la sili. E sili tai pe sili tapuai. Na. Ona na. E tau o tele lo tatou vava ai tutoa. O upo le atu no. Ia ma le tatou fuaina. I le soifua ma le ola. Tolo pūrou le au ta alo. Ale tatou atu no. Yo fo i le au ofisa na o e whaatino po a lape na lape ai le decision making na le coach. Le mea ua o iai. Na tātou o mai lo le i le upu lea na ua matatu ai. O lea. O Samoa e mamala ana upu matala. Teio u whaita. E ile ariko na o whaitau ai na lafo mai o Tupa'i a tia. Se io u wawa ai atua i ai po o te toe maua i. O le ariko ale tangata e ingoa i a lea. Ne o maua. Langa e whapalangi. E whapalangi le ariko. O le ariko la ale tangata tata tau. Sua Paulo Suruape. E whapalangi la lona whaitauina. Le lau tam whaitau whapalangi atu ia outou. Ai o le winga o le ariko lea. O le au ngani a le i tāpea. Ia i lātou o tufunga, ma i lātou o lo whaia le ngā luenga lea. O ai, o le au tufunga tāpea, po le au tātatau. E le i tāina sa au tatau, e le i tāina sa au pea.
Ai o le ngani e lea fo I tamali I o le atunu u fea ngai ma whaiva ia o le au tāta tau. O te whaangai nere upu lea. Whai mai le tala tamali lea ngau le whapalangi. O le anga nuu po le kauta Samoa. E mamala. E iai mana, iai e mamala le nā ngai la le e a foi, ia le a foi tamari. E whautua ina le au tāta tau. Ia o tau alo lofa. O le tatau lava ia. Na whaia mō tāmatane o Samoa. Tu lou tu ainga tangata pe au taua. Leanga ele ni upu au. O upu a le tangata lea na tusia le ariko lea. E tutu mai lunga. Tutu mai lunga le mea le no whaitau. O le mea le tamawhai le li tāta tau. E whaamanatu mai ia o tautu funga tāta tau. O le tatau lava ia Samoa le mea tau o le pe songa I miti. O tau ia wala e ina le tatau o le Taunu'u. Just for men only. Just for men only. Nang o le whaaperetania mai le arikoro. Uma utanga whaitau atu nisi mea. Pato o le whawhitauri ua tūlai mai. Ua a ngai ia le au tāta tau malatou whaatanga ina. Le tāina o le malu. Ia tūlou le whawhawhine. Tūlou le ngana. O tau fo I oe. Wo latou whaatanga ina le malu. A whai o le mea o lo tūlei. A Faapea oe o le whawhawhine. Still, you a man. Ia e. A e manatu la tāse pea. E te tau o na tā sausonga I miti. Te fo ia le upu lea o te taranatu e mamala Samoa o ana upu o ana tala o lana nganu. E le te tau lai se whawhawhine o na taina se malu o ta mai tai. A fia tā se pea a whawhawhine. Tā songa I miti. ASEA. Leanga foi o tamatane. E iai ona fua Faatalanoaga. Tu lau langa leo te talanoa, e tau te matawina lau talanoa e le mwhaina o alo me. Leo te talanoa sa o atu, ia te oe. A whai o oe o le whawhawhine. O le tuainga lea. Malie, o le au ngandia le tāta tau lea. E te tau o na tā sausonga I miti. Nā ta malu. O le malu lava ia. Just for ladies only. Ai ei la le vanga su tango e su e atu le mea lea. Malie. In an interview with the media, Sua said he firmly believes that as a traditional tattooist with many years of service to the country, doing a tattoo on a woman will destroy and disrespect the bond between the tufunga and a woman. Doing a malu on a whawhawhine, according to the master tattooist, is also disrespectful to the culture and its history, as well as to the Samoan ancestors who studied tattoo. I will never accept a whawhawhine coming to me to get a malu. And I have never in my years of doing this done that before, he said. Let's go to a mea leanga whaamata. O le tala le tamaloa. E le te tau se na tā se te tau a se teine, whawhine, whatsoever.
Fai mai la le te tau su e atu. Le lea lo tau whaalongo mai pēa. Tango su e atu le vai. I will never accept coming about it. I was even more disappointed and asked him why I will never accept the Fafafine coming to me to get a malu, and I have never in my years, he said, I had an older brother who tattooed at the tau on a woman, and no one was happy about it. I was even more disappointed and asked him why he did what he did, but he said, it's because no one had done it before. Then the next thing we knew, he got into an accident and died. And I told his children that this is the real reason why he died, because karma never sleeps, and he did harm to the culture. Ia o te leo malam tele le kama a o I lea la leina fa amata mea por kalame e mamala upu matala maleanga nuu asama. Lea la fai mai sua o lona uso matua na ia taina le songa imiti al tamaitai. Songa imiti nata malu. Au lea la fai mai na nofoloa ona wha matala I whanau alona uso matua lea. O le mea na tupu le tōta mā. Wana ia taina le mamalu, le malu ale teine. O le songa imiti, Wana taina le songa imiti ale teine instead o le malu. Lea la fai mai le tala ale master tattooist lea. O le mafuanga leo le oti o lo uso matua. Ai fai mai ele se oti, fo ele se oti le lei. E matautia le mea na oti ai lo na uso matua. A o le faitau le ala tu a inga atoa. Wana faia le mea se I le tatau a le Taunu'u. E ngata I tamatane. E le tatau o na taina ai se tamaitai. Eoe, a pitai. Ua nofo a le mea le me tau, le tau tino mai le ngana peritania. E fesili atu iai. E fai mai le tala alo na uso. Le ai ma sesi no na faia mua o lona winga. E mana o lalo na uso. I le mea o le fia I loa ma le fia tau taua. A le mori mauro na uso le titi Paulo. O le mea tonu le na maliu e na uso. Te le iloa pe na la vesi ta Vale, a le mauatala. Na fasioti e le tangata. Ai li fasiotia e se tamatane. E mamala upu matala a le Taunu'u. E mamala lauanga nuu ma lauanga I whanua. E aua tātou te taa alo ai mea ia. Ono toi fo I role il man Samoa. E whamanino e whamalama mele. Mea nai o tele ita I tamata alo. Umana whai o lato tiute, whai o lato whaiwa. Mai ta taulawa. Ono tātou langolango ina, au tama whanau no mera wat. Pe manu malo, pe whaia ina. E leo tātou uman tangata lakapi. E le I teisti fo I toa tele o tātou. O le maturity o tātou. Lea, mai. O le maturity o tātou, pau alon me whai, pati mapo. E le la ngona ina, le meo le tui o le tino I le ti ngā. A ti ngā le tino, toi whaia ina, o le ale me tu te silafia. E le whaingo fie le avenga. Mena a tau ta tala I tangata foia, e tai peila o le mele, whai Tuilaepa, a o tengi a Tuilaepa lau ta alo. E whapena. Ai o lena o whamatala ina le ariko lea, Samoa. Tau te silafia le mele. Ua umana whaatino matawhai yoi a tamata alo. Malilia, le toi tasi ta alonga leo. E ui na la I titi
ia le avanoa so they can make to the finals. Iu ia na lai titi Faapea le avanoa. Ai tātou langolangoina. Tātou langolangoina. Samoa ai le atunu pele. Au le vave le faitio. So le whaingofie. Le whaingofie. Ai ala no whai atu mamala upu le atunu. Na o taro sangaina la upor kalame por vai aso le por le luva saluai. Na o taro sangaina ai le malo. Faapea o le mo o mie le iuni la kapi. Se tupe mo tamata alo. Whamole mole fisoso ni ane. O se upu o le toi sa ili o ni se leni masu e tupe le iuni la kapi o me na whai le last 3-4 years before the World Cup. What did they do all this time? O me na lato whai ai le race funds. Na me le race funds. I taimi a toa ale o race i taimi. O lea alo tama whanau mo ana tālonga. Ai matamata o mai tālonga ia. Bad luck. Ai matamata uma e oa ia Chile te Taunu'u ai le whita fulu. Whaingata, it was tough. It was a tough game. E oa ia Argentina ngā Argentina o e tautaua ila na tight 5. Ia tatu wa aina tū layer tatu scrummaging. Si oso, rolani koko. Ia vai, le mafuta mai, o tamatu ai o le manusamo. Talofa uso, tarusia e te whaaluaina le mele o te talanoa ai. Alofa tele atu mo e uso male ainga. Nau a te talanoa pea. Mai aru e te talanoa mai uso i le porkalami le orina e whai mai au kilani. O e listanga te tauna e aru i te talanoa mai le porkalami le na. Nai ai a tole foa ma aru i na rolani i po ua e sua whamatai o rolani koko o lo uwaitemi tonu lea o le mātou uwaitemi tonu lea i tonu le au o le tātou atunu. Ai whaftai leo o vai atu ia o le mafuta mai le temi o le tātou tonu. And I hope, brother Rolani, you agree with me with this. The issue tele lea. Mele lena a matala o kalame ilea. E mamala upu a Samoa. Mai le se le tala lea o te whai atu. O le whai o se ili ngā tupe i taimi o alo tama whanau a le atunu. Ai se ame ale ina o ina ina i le mea lea. O ame na whai le isi toru whātausanga way before the World Cup. How come they didn't raise funds at a time? Nāmenga le raise funds i ria taimi. Ai kupunge le mea, la le anga ai o taru sanga i le malo. Taru sanga i le malo. Ia langa mela le o tupu. Le la o mai nei lisi vaenga le e fōringa mai pi o se au le HRPP, le au le atunu. Mena le tupu. Ua ti ngā luta loto, ti ngā ilea, ti ngā lofa i alo ma tama whanau o le atunu. O te le whai tio se tamata alo pe tasi pe lua po a mistakes. We all make mistakes. During the game, po whemea, ile ai se tamata alo, e sasi ale tamata alo. Ile atoto pe All Blacks, po le au Australia, pe Afrika, tau te tiro ai ai, e tofu tamata alo, ma ona whale tonu. E o fo ila le coach. But o mea umaia, ua leipol umai lungo lea, e tapa tau tali le tapua inga a le atunu. E le alo lofa le tapua inga, i tama malo, ma tama whanau a Samoa, a o alo whaiva.
Po oa upu whaamanuia na o matama ia. Oa manuia whai pe afe tōtō ai, pāla lau vale atu, pāla lau vale mai, pe pelo atu mori mau, whai mai mori mau pe pelo isi tam whai. Oa la manuia amaua. E fe tōtō ai tangata o le atunu. E muli afa to ala e whaasanga i TV, e muli afa to ala awari. Ua fia ni upuleanga e lafo i lesi vaenga. Ua fia ni tam whai to tongi tupere si vaenga o whene mori mau. Oso runga i e whai meila mori mau tingana e pepelo, whai mori mau. Ina ia, e tau ma whai lava, o lana mele fina wina i le mele. A o le alo whai vau tama whanau Samoa. Talo whai sole. Talo whai sole. O afia. O afia ku ua ia mea. O sole. Ka ingo sole. Okay, so. Wale lei. Rolani. Wale lei. Au te nau ai te sau whai mai le sau whai ngana e whai mai au kilani. Mana ai te sau whai mai ina. Ia e whai mai tōpō kalame. Malato alanga o ngai o whia Australia na te iai. Ia. O ngai ki Melbourne. Ia. Uso alo whate le atua i whatua marino whalo. Ia, ole nā. Ai, o te matua i o whaiti o ina, lava le awari ia kom le running ali in laka pia Samoa. E te lelo whaiti onga. Langa awhasili. Koe su e ange i kupe i kai mio lau whainime. Ai fia kausanga o ka penga mai mole World Cup. Ai le ki ange su en kupe. Whasili le malo. O ange le malo e wa o te whai atu le tala. Ana o ane le malo e race funds e avele au. Ana o ane le whainga malo e whai se radiothon po le angi me whai e avele au le atunu. E tasi le radiothon e whai e le malo. Lo pe lua toru 5 miliona le memo wai. Trust me le tala le whai atu. E oro tau o mai tutuila. O le ala le tali na vatu e tuila Manua. O le ala le tali na vatu. E le o toe tutusa. Le lango tutuila Manua le tatou au. Ma whaiti o ina ai le au. Ai le au. O tau ia e. Pe tusan tau te whamaoni ia. E tasi ale vai ale atunu. Tau te aitupe. Even though ua le toe aitupe o tau leo whamaoni. Pat o le la fonga na. O le leanga i o tu inga mea ia. Pe sao, po ua le leina whai tupe le teimi nei, e le toe sao i le vaai a le tangata Samoa. ASEA, ua iei lape, ua iei ila. Po le alava la toi ngā whainga tatu te whai ai. O le whainga le lei e whai ai ma toe manuia ai, tau ma whainga a alo ma whanau o Samoa. O ese, sui i la tau e whai ai. Sui i la tau e whai a mea ia. E le toi anga i ei Tuilaepa. E le toi anga i ei la tau i tonu. ASEA, a lea e whai atu la utala. Tu sapa e te toi wha maoni le teimi nei. To keep up with the finance in a good records, ma mea uma whapena. E le toi sui ai le wa ai Samoa. O la utala moni le whai atu. O nā lofa ile ia autou. O nā lofa te le ile ia te autou. Ai a whai e ata mai le whaatatau. Sui se si mea tu te o e whai. Sa ili i la tau fresh blood. E watu e run
ia ma faatontonu folau le lakapi Samoa. Ewa. Isia, ele se upu ia na amatala upu kalame. E mamala upu matala a Samoa. Ele se. Ewa. Ole au tatou le abenele le World Cup le temine. Ele se tamai au. Tatu tilo foi la talonga le mai fo. Ma engenani. Tatu talo ia. Ai, ele se tamai au na lelei. Pela titi te minta penai. Ia tia uai, ua lava te lem tutoi. Ai, e la pea tau mawhainga alo mawhanau. O le taliuta, o ai le taliuta, tātou Samoa. Tangata Taunu'u o Samoa. O le ala le taliuta e whai. Tau te tilo upenga ta wha ilangi. Awala, ka fe sole. Ia oso ai lea kangaka. O le fia la wiloa o lea oso ai lunga whaisia na ia. Whaisia na ia. E sau e whaalongo atu e mafu le whaalongo. I mtua tale fia whaalongo il pepelo le whai mai. A fia sofia i lungo social media. E whai mai ale mori mau e pepelo. Ai whai a. Ai le alo whaiva. Tama whanau ar tatou atu. Le mele malolo ai uko kau whaaleanga sei. Uma sei kau maua e sei kau whiololo ai pola tulanga ele au o le atu. Ale foi la o mai nei tama alo o mai nei tama e fo ia tu fanua ma mata fa sia a o to ane e sili na falafo upu tama ta ai le si manatu wa e lau tu tapatau tali o lo fai nei e au mata talo ma upu fa ma vai na fai ni sia nga e misi ato sa ili tupe o fea ni mea o la ta alo ele World Cup. I have no idea. So le po fe mea mai ko inga mafofaunga. O le makua stupid asole. O le makua i o ka leilo po o fea o ai. Sesi a o sesi. He me le kaungen putoli a kakusa ili kupe. Ia wa le fesili la le kai ai o kou. O le a. O a kou kai nga fai le kelo kausanga nga fai. I telo tausanga. O a kou pau nga fai le kelo kausanga. Ai le o ange sa ili kupe ia. Mana tua fo i tai faatausanga ma fai le mea. E tai faatausanga ma fai le World Cup. There's a lot of years. Ai ana su e tupe o to ili tupe ili tausanga. Ma le tausanga. Ma fesili ile malo. Fesili ile malo. Fai ile malo. Fai ile malo. O mai auto. O mai e faise radiothon. Mea na ta urtangata ana o tau loto maulalo ma fai ile malo. E wala. Ko wange ngila fai ko mai kuila mangua ko waku ya. Wale tutusa tangata. To fai le radiothons. Ia se fai le mina maua. A o lea o te fai atu. Ana wane le fai ngā malo e raise funds pe faise radiothon. Ia le ngā. Tau te tilo i tolu le wha 5 miliona e maua aisia. So le sapai e I oi mata ia Samoa. Ana tama whanau. O lana au e wha me melo iai. A ua sengi. Ua tu sengi mea ia. Aisia. O tau ia o lo tūlai mai. A e alofa i le au o le atunu. O e whaise si mea o ngā. O uma, e se uma o tōna i temi nei, o e whaise si mea o ngā. Ai whaasala laua wanoa ia. To ala ai tia tangata na i e tutonu. Whale o mawaenga o e leu so. A e whaafongfonga mai.
si ilo lima mai finau mo le au o le atunu. Ile au ngana ona tatu mai fai mai suisi a leo o vatura por kalami le asone nei. Ore na. O tau ia. Ua lape la pea ai. Le au a le atunu. A leo o fai atu le pine wha mau. Pe to te toe wha maoni nei. Le aise sene toe wha ngaina. Po le ar pe to te toe wha maoni nei. Ma le si tausanga. Ma le si tausanga. Pe se fulu a tausanga to te toe wha maoni ai. Ua pala pala i le va ai a Samoa. Ua ele elea i le va ai a Samoa. E oa i uso. Tu ofe, tu tuila manua. Ua leo toe tutusa le lato va ai. Ma pei u foringai. Ua le lango lango tu tuila manua i le manu Samoa a Samoa. Ai leo le na. O lea. Ua sengi le wha maoni e lafor tupe. Ia ana o mai foi temine o tata ta alo te tate la ngona yo te tino. Tate la ngona lea. Ala ia lea ka ka alo. Ala fa ka ki fa alo ngodi tala so le laso e tuper to watunu. E pa wala ma fo ngo wingo ka ko le ka alfu. Lingo le fa asu e kuper ka ko ko ngi ka ko. O a menga faile la fia se lau ka usanga ele su en kupe. Se fa ko la ia. Se fa ko la ia. Ki angi lea. Failo mai luma lea, malea. Alei ma se pa'u e kasi nga faia ia tau sanga e tele en fai. A mene le sa ili tupe. A o isi vai sua lea. Le a o sa USA. Whaftai le tatu sa ili ngā tupe. I le weekend na umatu nei, mo moli atu fo ili ngang whaftai. I le community a sa mona latu langolango ina. Le sa ili ngā tupe. Ia le foto e tapena, le a o sa. Ioe, po le ato o Samoa USA. O le ali fa moe. I le ngata o se fale tapena i ai Samoa moa na me fai le atunu nei. Ale fu amatan tapena mo lea. Mo tau tusi mo le sevens. Ale tatu atunu mo le tau sangfo. Mai le tapena mamao. Le tapena mamao. Le amento le o ane ai to e fai ni me fa pena. I le fai ni major fundraising po ane me fai. And if I were you, Tuilaepa, loto maulalo ma fesili i Afiame. Afiame e mo o mia e le tatu manu Samoa se tupe. O mai tatu whainga malo race le whanea. Mai whai, ai tō mai ara tō fia loto te tele mana. I o le vai nā le atunu. Taina nea nau tō whamaoni, a le va ai a Samoa la vaia. Nā lava o tō su e tupe lava o tō whangongota lava. Mo lou lava la walo. Ua e toi whangota lava. Mo lou lava la walo. Awa ana moni le alofa i le au Samoa. E le su e tupe during the World Cup. E sa pe ser mele o te Talofa. Na. O e le te sau whai mai whale o mawaenga lea te sau whai mai le whai mai. Toe sila to toa. Pe na sa o le mea natu te whaia o le su e tupe i le taimi. A o a pau na whai i tausanga e tele ua mawai. E se amena le su e tupe ai. I hau na. Whawhanga mai le community nei California. Toe mo moli atu ai le anga whaftai. Maua le mātou tino i tupe se furu ma le tasi afe. Suma tasi afe tupe na maua, suma tasi afe mon tupu. Ia mori sila fia uma, mo moli atu. Le nganga whaftai ia te utou uma o Samoa na lango atu. Ma foa ili tupe
ia o le nā. O le tupe whamoemoe, tolu tausanga, o mātou ave i le auta alo. Eoi. Mātou tere i tapena ina u Faapea mai le au siampini. E le siampini le au tausanga i e tolu. A o le ale whamoemoe. Na ave ta iafe mon tupu ta ilua afe tamata alo i le urua i taimi. 3 years now going on to 4 years. I le service le mātou te whaia. Eoi. Ai anu fonofo la fto asa ili na last minute tupe. O le ale mea le afai. E mamala upu matala a Samoa. O lana anga nuu manananga i whanua. Whai mai sua pe telo suru ape. Na otino na uso matua. O na ua ia soli le tūla fono o le tatau o Samoa. O lea, ua ia tāina le songa i miti a le tamaitai. Ma oti fasia i lolo na uso. O na ua ia la asia le laina lea. O lea le laina se mamala upu o Samoa. Ewe. Na fasia le anga lo na uso matua. A o le manatu lea o le ainga. Fai mai ea. Na fasileanga lo na uso lea. Ona ua ia tāina le pea a le tamaitai tatau. And I believe that was the very first lady of Samoa to have a tatau. A full tatau. From up here down to the knees. That was the very first one. O le alme na o ia i le na taina, fai mai le talalanga o le whapalangi, fai mai le tala whapalangi le nau mai. E le mawhai ai o na le bond between the tattooist and a woman. Why? E kilo a kwa le kakau kele ngoa mai le tumaitai. O ala ngona so le o tatou ni angelu. O tala ia langa o le whaperetania le ariko. O tou tamaitai. O tou tata tau au e whaafonga mai. Respect le mele wa o mai e sua. Respect le mele. A to e suru watu se whaafine tu lou le whaafine. Aua ni to e taina. Afia tā le whaafine. Tā so e miti. O le tama. O le poa. E whai fua. Tau te tilo mai ai. Ai. Aua. O tou. Na i o uso. Se e whaile awa tātou. E iei mea kau a kako. Ai, iei se loto. O e tāre so ai miti. Tātou tamaitai. Never ever ask for a fully tatau. Never. ASEA. E mamala upu matala maleanga nuu a Samoa. Se tatau ala o na toe manatu na te toe tāina. Ia se whaafine po se tina. I se pea atua. Leo a maile warning i e sua. Suru ape. Paulo. Tofo iai. Tofo iai. ASEA. Le upu tonu ale o te whai atua i ate oe. E mamala upu a le atunu. Au te le o la e ina le la e a le atunu. But I do respect whoever wear that tatau. Jo ielo pulo. Au tatou ia o oe le whaafine. Ma lie lo roto. Ai ai foi so ua tani e whaafine. O te whaia iai. Alu e tā sau songa i miti. Au atu te o ASEA. O le nā. Whai mai le tala. Na oti le anga le uso Paulo surape. Na fasioti. It was a bad luck. E a fua mai lea. E a fua mai i lona tāina. Papena umarta to au laka pi Samoa. E te le awanoa o le tatou au. I
i finals, quarterfinals, semifinals, e foi no o semi, mo o i final. Ile a foi. Ile quality ile wo yai tamata alo players that we have right now, they still have a chance. Hopefully, fai ona man malo mai ia Engelani, e fai ina ia Argentina, ia Japani. E mau se malo le leia tātou ia Engelani. Ia talosia. Talo ia. Ai ana le tapatautali o e Samoa. Le lava e fai atu le tala. Ana o tātou le tapatautali. Ia orena. E tūra i mai le tātou au i sona tūranga le lei. A o le si i leo le tātou au. Ia ai o soa ela o tamale lo tau ofe. Au woka. O te o tu i se taini. Ia ai. O te o tu i se taini. O le fia la wiloa o lea. O soa e runga o le mea sili na ufa anua noa. So le a mata i le atua so le. E a mata i le fai mai wa o sau e whaafile mu o te manatu i le anganga o le atu. Ta tō songa upu i le anganga o le. Pio ta whaalongo i te whaiwhi au toi ina so le. Ai. E sa le mea. Ka fio lai so le. A o vaenga umaia Samoa. O lau tapatautali. A o ta pena tama whanau o le atnu. E ave lau fua. E sisi lau fua na alo pati ama e po. E siau pau ana siau mea. Pati po ma e sau wha i polo. From now on, please, don't you ever do this again. Le uni la kapia tatou atu. So se taimi e si e masi e le au le atunu. Ta oto au sa ili ngā tupe. Au le toi whaia se su ngā tupe. O ta oto mai le whātausanga e su e ai tupe. From now on, su e lo tupe. Ia toi o atu lesi World Cup, o ta tia se 10 miliona e a veri tatou au. Vai tatu foi se pese. Tatu pese. Lango le fai am fafangu ka ko iti. Lona ia le paia Samoa ua fia Faapea le paia Wao te roa Wao ia le pomai O le SOTF Le lupe silipa Afiafi la ia O le afia Talofi le mu male angamalu Maia eva aile mama o salafa Awe itai pei alilia Ina ua o noa ile maa o tanifa Usio mia ita Awe Pacifica Ai somebody to for ese Le lupe mai Fasa Le lupe silipa Afiafi la ia Ole afia Talofi le mu Male anamalu Maia ema aile mama o salafa
se tasi ai mata ai pame ne ai Fasa lele ana Lu pesilima Afiafi la ia ole afia Talofile mu male ana manu Ma ia ema aile mama osalafa Afiafi la ia ole afia Talofile mu male ana manu Ma ia ema aile mama osalafa Fatalafatu le se fonga taia fo mai Samoa ma na Tamua. Ulangoina malo simo lau anga ele Paradise Supermarket and Senior Citizens Care ale Crystal's Room and Board Company I Anaheim, California. E tōlua le wa moli mawina mai wa mali liu pasese le pasi lena la veana nafi. O li potia le Samoa Galopo le Manuia le fionga le sui komsina ya pali I Mona Lisa. Ele ngata na mali liu le tōlua. Ai o Manuia ane le ai se le sene le aveta vale. Ai le sene ina foi le pasi. Peita e o Manuia foi le pulengo le LTA I lungo le Samoa Observer. Ele pasi le pasi le ina wa batu le pasinga. Mai sa le tatau ona alu lungo le awala. Enisio talatu so le Tasi le Vaaaoao le ana manua e ai le afia o tō whawha le tele o ainga aio vai tele. Faatope atu I ai le Fasa po o le ofisa fui muum whaalawalawe papel pai ngā leo leo. O mori mau o le whalelau papa I vai tele I tuane o le bat ma le whale Tuilaepa. Ele o mautinosa mafu anga I le taimine ima o whaia I aiso esu e ngam tanga adu ngā talafia ngai. Wa mawaine leo leo le amta vale o Salumalo le whaalawalawe tau ta vale I vai loa le lua vai aso talwai. Le na mali wai se te mai ta isaina whai pisinisi. Pei ta ewa mo le mawina mai. Ele ofisa o leo leo le aso sfulu ono le masina ne ye tula iai le o Salumalo e tali I le molianga. O le fionga le fonga Fetalaiga o le mota papali I li o ta ewa maspau o lo o ta ita ia le sunga fono Samoa o le fontanga lo na ono sfulu ono pal mene. Malo le taupulenga o suia le ikana I Afrika le baya sole nei. O le usunga fono Samoa e Afia minister langolango le tanga le ngofa amasinonga. Le fionga fesola I apulu tusi upu tuinga mala. Le faipule fa opopo le mota faipule tamaita I le fionga li ima le manu moti moe mausu alofa Tu'au. Faapea sui failau tusi le fono awao faitu la fono le fionga le saio nita tuia tau ili. O le whaamtalanga mai le official failau tusi le malo o Tauai o mata upo e Afiai afianga fsuia inga. O le faitawa whae tanga Taunu'u I paia inga laiti, palmene laiti, mo le whaasoaina o puna oa whaapea fausia o palmene tuto Tasi. Whainga mautinoa o tūlanga tau tupe mapulenga tuto Tasi, ni sina o mta uktalanoina. Le fiongali mo le manu le awhai masuia Samoa I tonu o le fontanga, a sui usfono tamaita I a palmene o malo o taupulenga. Mai alnei fua moi. I le aso ono o le masina nei. Wa talai nei pamkesi al malo I tuana I mato I le aso lua o le vai aso le nei. Sa nol minister tupele fionga mpola analosa ale mo dio. Na fuanga o le pamu ina ufa tupla I le tele o vale le malo. Faatautaia ai le malo pamu tu mo otina o la tulangoina le nei mana onga o vale le malo e pei o le pesenga service station ma le TNN tole a4 service station. Leo tino mai le nei fo ngāru ngā le malo le plokete tolu miliona tala le tau sa faatupe ai ma le Tasi le eka o le whanua o le afa eka o lo alu le pamu Faapea manisi fale o le afuafua e teu malu iai wha mau ngā tanga lue ngā tupe
O le isi afa eka I tua ele ono foia le taiminai wa ia le fufuanga o le afa mautu ma ia I vaenga fla wa inga tau ta amale mo fono tai o malo tau plenga tau sanga fau. E whaapamu ai tolu tane o tanu mia mo le pensini e lua lima felita ai le kisa sulu lima felita. Talamai Amerika Samoa ma le ave ai o lana whaataua I soifua malo loina o na tangata nuu. Ua whaawawa I lava o na au mai tangata tausi ma ipo nurses mai Thailand. Ina wailoa ane mawa lunga se anga vao tausi mai lea atu nuu. Mai Taunu'u mai lava malo lato lai sene wanga wa aye ngalue I le territorio Amerika. O le atu langa I tau fufo ai le uti o tausi mai whanga alu. Ele ngata ina au mai se vaenga mai fiti o whai ngā ruenga ai o le isi fo I vaenga tausi mai Filipaina. Peita etu so se fulu tausi mai Thailand. Le o ngā lulu ai nei whanga alu. O le mana onga o le pūlenga I pe un sao nolo na pule whaatonu Dr. Lendua. O se vaenga le o le fufua ngā alu mamau. Ia oa o mata pena tausi mai po nurses a Amerika Samoa. O nā fufuanga I Afiafi le ngā lue whaatasi me le onga whaafo mai. I le kolisi tu whaatasi o Amerika Samoa. Ai o se whaapaanga ma le Terminate University I Hawaii. Mo lea o oina o tausi mai I Amerika Samoa. O se taimila ta mai. E saini ai le nā whaapaanga ma amataloa e pei o na talanoa le office sili. O le isi mana onga pulenga le LPJ. E fia ngā lulu e whaatasi ma le mta ngā lulu ngā onga. Ina ia mawhai o na ave e tamaiti a onga po high school mata upu tau le numera ma le science. E whaasauni atu ai lava mo le la asanga o le CNA po le Certified Nursing Assistant. Ina ia o atu le kolisi ma alu saoloa I le CNA e le umi ai se taimi o le porkalame. Taimi nei mo le falma ai whanga alu o lo o whaatasi lava I whaafai ngā luenga ina o tausi o ilunga kon kalai te tonu tau sanga. Ma le tāpenanga mo le whaatu mawina o le maua pea o tausi mai Amerika Samoa e aleilea o ina o ana I alava tama whanau. Le si whongol tai au fō mai Samoa, lana whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Nisi nā tātou talafou, au woka e sole. O whea ni pasi e wheo ai le lai sengea sole. Ka fio lai sole. Ka fio lai sole. Ia leo wheo titangata tōrua. Le lai sengea le pasi. Only in Samunda. Sole. Sole ka whee sole. Sole. Au tan leo tatu mata leiki yoa. Ele se la vea e ongo sala lau Faapea le pasi. Le tatu mata uma ele video. Ma kua I sala lau aso le pese malepe se. Ai sika mai ka avale anga la kuso Sika mai ka avale sika mai si dan photos nga la kuso Ai vai le ka ape le pasi sole. Olo na winga. Ua leva na wherua I malepe le pasi lunga o le awala. Wherua I malepe, le laisenea, le kilo e whai ko e whai se, te whamalo losi le tino le pasi, ia mana tua foi o pasi lau papa nei le tatu atunu. O pasi foi ia le lau tatu wawai le lau whioti tangata. So far, to lua ia ua vese le soifu mleola. Te le lopo le matua, ia o le maliu. O le ASEA lava, o le ASEA talo fai. Fai ngā malo, sila tutoa I mea ia, mole. Sila tutoa ia o whea ni pasi se vai, aua sore le angina I lunga o penga ta whai, langi. Le laisene ina le nei pasi. Kele foi langi makaukala, nga Faapea foi leo le ama. Le leisia matopitola au. Just keep reminding you people. Ioe se alofa ane. Ioe. Langa e tau teo olo le mea tau le safety. So se mea tatu teo I le lalorangi nei. Asa ili, what is number one
thing in the whole life, o le safety. ASEA, tātou te nau e aputi le ola, e mauro le ola e tasi. Ai, e whaitau e uma tupe le maua le ola e tasi. Na se vai le ua lua o maririu. Ai, ana se ila vea e foi le pasi Faapea o se pasi e. Ai, ua uma na la sene, ka fefe sole. O le ara mtanga luenga le fea ngai male mea. Ma kwale manga ia sole. Kwale mana ia. Samoa. I le Faapea o se o saununga nei e a o atu sata ote. Le ai. Au tātou o ma tātou te ai a tutusa, so le o sia o mea tōtino, o sia ua tunu. I was born and raised. Tātou te ai a tutusa uma ilo tātou o tunu. Au tātou aro lofala i a Samoa. E le nā tia, a whai leanga o lea ua i lalo le whainga malo i le temi nei. Ai se a ua whialua i le lai se nea i le pasilea. O le alme ua tupu tātou le tipan men whia ngai tonu ma le mta whai oi. O ala isi tātou tala tui whai. Sole. Samoa le Taunu'u e. Lau fionga le minsta e whia ngai tonu. Lau fionga le minsta e whia ngai tonu. Ah, mela le tau, waila le tau tua arti fonga o taia fuele alo upu. O ai le minsta e whia ngai tonu man melea. Le ua mari liu tangata. Ua le tasi. Tau te loa le whaita wina whaafue numera. El ovalo ma le numera tasi. Tau te whaonga ina le upu tele. Tau te whaonga ina le upu numera tele. Ua le numera tasi o numera tele. Lua tangata mari liu. Ah, so le, e sao e ia tala u te vai ia tu iei. Le laisenea le pasi, le laisenea le driver, le bus driver. Whawhiwhen whai mea. I hope not. Talo sia ia aua ni sao. Tala ia o te vai ia tu ai. Ai. E le sao e foi le upu foi le e o i foi. E le sao e le upu foi le e au ngā me te tupu e au inai. O ia o ina o ti tangata. E le sao i le upu lea. Ai. Po ai lava le minista e whia ngai ma mea ia. Alofangia. To e sila to toa ane i mea ia. Wha mole le tatu whainga malo. E leo se taimi e to e tusi e le lima ma to e vava ai po le ara po ai sa o ese. Ai. Ah, Faapea, if you the one who did it, fix it. Fix it right away. A wor fa mo le sanga ta la tu le sanga ta fai le mea fa le tonu tato. Ai. Yeah. Po oi lava io le tangata tonu e fea ngai ma mea ia. A fai foi o leo leo. Sole, ai sole. Se ukale loa li le mea li la. O le whanonga silia. Ua maliu le tangata. Ana Faapea na le manua malea. A tu sa foi pena le manua malea. E le lava to nga situation e ASEA la verpas. E le la seneina. Ai a fai foi la le senel a pasi. Le al tala tatu e fai.
Le la senea le pasi, le la senea tu male pasi, la le tala o e Samoa ma u le Samoa e fai I mea. Tau te loa outou. O atunu te tele nei. Na ona te tele o le nei atunu. Ioe. Ta te lo le leia o le expire la license plate. Ta te alo solo. Ioe. Ai a maua la ta ita. Ioe na. Ai se vai sta mai Samoa lava. O te ofo o le pasi o le mea te le te alatu e le alo e le misi le pasi le vai. Ai le la senea. Lea mau te leo te tele atulunga nei. We're just giving you guys, we're just giving you people a wake-up call. Yes. Leo ngā leo matutiu te mwhaiva. Po le minsta, po le leo, po le whainga malo. Toe sila to toa I mea ia ASEA e tele matutala. Nanga lua vele ola. O lea ua maliu le tangata. Lua soifua avea. Mau te fifi le mula o lea. Oi. Lan mela matou fifi le muai. Ame sene le lua ame sene. A whai e moni niusia wa e au maia. Iore nā. E le longo le lei le whaalongo o e le Samoa. Pe te Samoa toina, pe te Samoa talavau, pe te Samoa le titi. Tātou te tau whaila ngona mea umaia. Ioi. Le ngana o matamata I le pasi. Alua tua le pasi si tamai ta avale a lanu maroon. Alua tua so au ta for ta avale. Si tamai te ala tita tu sala lau ma le pasi sole. Ka fe sole. Oh my goodness. Si tamai ta avale pe se loi le tele. Ala tua le nei pasi taia. Te ala tita tua. Pum. Sala lau tasi le pasi. O ai e ana le fale pasi lea. O ai le fai pisinisi e ana le fale pasi lea. Ia lea. Lea o utala noa mamau atu. E ana na umisa utala I. Nanga le wā ngina. So le Samoa. O ka Samoa le lalolangi tele. Le lai se nea le pasi. O feangi mea u Faapea le olange. Ai a whaila e le lai se ngea koe mala pasi. Awoi ka fe sole. Sale. Na ua ngai mai lole I le mea lea ua. Ele ialu tele I ele uma fau. Le ialu tele I ele uma fau. Peitai. O lea lava ua vava ai to atu. E le se tamai mata upu lale mata upu tau. Lea o le aisa. Lea le Fasa, le whapalangu le aisa le meth. Lea le mea. Lea le tau o le mea. A su e nili ave pasi. Dirty. Ia, nga meth. A su e nili ave pasi. E a Afiat foi lea mea. O whaingi drug testing I ngaka. A whai o lena la vele ave pasi te loi nei. Tu sa pe te tawoti. E si tawoti mai a oe ave whailau drug test. Le maua lunga na o tu la fono le netu. Pe o ti foi e ave a tam whai su e pe a le tangata lea. O tasi e mea I matau tia le netu no. Pe te la vea I le ngā luenga e le se fauto oe. Ai o mai a oe ave whailau drug test.
E mua faila drug test. Faatoa avei o fa ma. E tinga lava o le te tau oti atu po le ale mena tupu e mua faila drug test fa avei o fa ma. I hope when you know, how people did the same thing with the driver, whoever drove that bus. Fai e lima se furu pasi ser pasi. 50 lives nga tipenti lima o pasi lea. Ai asu e nei e leo break o pasi, asu e nei o dirty le tatu tala la fai. Anyways, tu e whāwau fu e tatu upu matala. O leo o mai tatu malo, i nei vaenga o le tautua. Ia, ma nei e fo i sui e le whaalongo, ma sui e fo i tatu toi o a tatu taupura, ia pe a mai a tatu malo nei aso. Ia, Samoa le atu pele o i le loto ma le mafau ma le ngang. Ioe, o a fo i se titele atu o ani upu, o ani tala, ia o le nau lava, o le nau alofa le tatou atunuu, ia i mea o lo tūlai mai. Ai, ne fo ia vanoa lelei, ia o le fo ua toe mafuta mai, ia ma toe maua le mafutanga lelei, ia ma le tatou wō, ma le tatou paanga masani, ia le fionga i le au Tusitusi, o le tatou a le fatutua i le atua Samoa Tasi, ia po le Fetalaiga, ia Vaaaoao, Salumalo, i li maua se tatou Alofipo, li maua se tatou wheloinga le vai aso o tea, ia ona sa fia ngai mawhai ngā malanga. Tuia le nei a manoa, o te whatalo whatuai i lau fionga i le au Tusitusi, ia o le nei a manoa whaauro, ia e te pai mai, ma e whapai mai le tatou atunu whaafonga, ia le fua tumu mai le atunu, fia whanongolongo, ma fia whaafonga, ia o le ase li poti mai le tatou anu, ia le a manoa le nei lau Fetalaiga Vaaaoao, ma le whaloa. Mulagona fa foi de inga le tua e tu samalona nga le foi Faapea pa o lo foi la ina masina i la usunga Tuilaepa li o Faatautaia taina le fo ile fa fonga Samoa le ngata i Samoa nei ai te tono lo mau fo i filo inga Samoa o lo alalam papa au ia tunu e mamao ia ile mau lunga i tupu mai e ia taina le fo i tama ainga mo la tu tama ia le usonga ko tu mo pole i tu au mala tawa i le tai ia mo le valo foti o e kalesia te tasi i sunga i Faapea ia Faapea foi ia te fono buso swani i la tu foi o epikopo o to ino e kalesia ia Faapea foi ia le tapo inga o tatu tinam tama matua o lo tui muli panga ma faatulani talo ina ia e Manuia faivo Samoa ke lava e mau mai le nei por kalame ia o le nau ta inga lava o Tuilaepa what's poiso mātou vai e longo pui ni nai le malu le atu talofa la. Whaftai leo lo baba atu o le ua lunga umaki o tatu a tau le langona atu o e uso wha mole o po ina. Ia, e tatu, ia, leo langona atu. Ia, talofa. Ia, o te manatu sa mo le fo ua whapai mai, ia le sunga, le fionga le tatu whelautusi, ia, po le Fetalaiga, ia sa le aula, ia le fo ua mauare nei a vanoa le lei, ia le fo whapai atu, ia te oe sa mo walau whaafonganga. Mole po o langona le lei mai tatou, le tatou au whaafonga. Ma lo se fu o le o langona atu mātou pito le po o langona mai al tau vaenga pa mol. Ia. O nai langona mai tātou Le langona atu. Ia, sa no ia ta e ele te tonunga Vaaaoao sa e fai malanga i le vai aso o te nei. O le ase tūlanga o iei le tau le tatou atunu i te nei.
o lo angiangi ma lie mai le fisanga ma na amata mai lava o angi mai ia le toe lau ia pita iane o leo vai atu aliliu ua mta upolu faso solo mai lava i le angi mai o le tuaolo mantua fo le tuaolo e sau mai i sasae lea i saute ma o leo angiangi i o peu tau malusi te isi la i le taimi nei vane lau whaafonga Samoa ai esel mānai o le pai mai fo i o le malu o saviti. Ia, mai whaamalu malu e le aise vevela, mānai o le aso le ngalua i fafo a wafa atoanga, ia e tainani fo i o alofanga i la tau o lo whaiwhaiva, ma o so se ngaluenga ufutau le leia le tau nei taimi, le wa matanga fo i o kitopa. Ia o tuli matai atu fo i le palolo talo sia ia, e maua i le a singa mua mua, i le tatu palolo. Ai, e leo o titeling ti munga, na maina i uanga ia na onai uanga to ulu malie ele i so ona masaa mai ia atonu o le tono mao ai o mai vai palolo e ono sa waini i uanga stele ai o le so i o se aso sili no matongo fie a wale o whainga luenga. Lau Fetalaiga sa le aula si whaamole mole a e mawhai ana e exit koe sau e tutoru whaamole mole e le o langona mai le tatou au whaafonga ia lo si fonga na wau le langona le mai i whaamole mole. Ia lei le ala atu e whaina atu e anga i atu e lea. Ia. Ia, o le lei a se i toe tau whai mai le tatou sui o le aua i lunga o maki o le tatou studio nei. Ia, a se i o te langona o Taunu'u o Samoa o lo o whaale tonu mai. O le leilo tō whanonga mai a tau. Ia, o na te i toe sau tatou malo na ua. Ia. Mau marito vai. Ono sai mai ia si i toe tau whai mai le tatou malo i ne vaenga o le Taunu'u o Samoa o lo whaale tonu mai. Ia e lama mena on sai. Ia e taua nei mta upu ia na mafia talanoi nei. Ai mai se lava ia le fono tanga lea Taunu'u lela a mata ia tatou pokalame. Ia ma le Afioga ma le tumalo le pā o le whamoe moe mo tai au. Ia. On se mai o le si i. Ia. On sai mai ia le atunu whaamole mole.
Ia, o sa masi tatu tatu pesele fa mol. Manatu ia so lavala uatea. Ia, koe kara Ele mawhai ngā ngalo e ui ua lewa. Sa tau mawhai. Ia, manatu nau langona le mai. Ia, tatono leua maole nei leua langona le mai fa mole sa le aula. Ia la fawawia ta amata mai le tala o le taupe ona le o langona. Talofa? Hello? Freeze mai o Talofa vaa. Malo sei fua ua o langona mai. Oi, na o langona. Ia. Ia, le la toi anga i tau i lunga a. Ia. Ia, fawawia le sa fili atu ko le ase tala o yeli kau ia i tatou. Ia, o lo o matango fie me uma. Ia. Ele ai. Ia, ua. Pe e lua pe uma e lua au device ngai ola ina. Ia, na ua. Ia, ua, langona mai. Langona mai va. Ia, le langona se toi vai po sa o nei me se te vo ko le anga le mea a. Ona langona mai oi. O lo le lei atoa i tongor ka ku studio. Pe o inana e. Ona langona. Ia, le langona. Ele o eko a. I o le fai mai tangata o le eko Ea mai ea nei tai o feo lolo pea. Ia, le o langona le atu oi. Ia. Hello. Hello. Ea ona langona. Le lei. Le o langona le atu oi. Ia, le o. Sorry. Ia o le fai mai o nai fa le tonu mai i tātou sa munta. Ia o. E se uma masalo o devices a tangata O e langona mai ia uwa. Ia o le manino o ea o le mamalama po. Te mafua mai le mele. Ia. Leo le o ke le ia o masini nei.
Le me le signal o le me uma. Si o le lo falango mai. O langona mai va. O langona mai va. Hello? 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 Va o langona mai. Ia le mawat o le ka wa. Ya, lo ye. Ya. Ya, mai alo finangalo le se tulanga o ye li tau tatou I Samoa. O lo le tatou tau te minei. Pe ona whamtalatu sa mata le tai au le fisanga e angi maito I lau. E taiane sa to e liu le matangi ma. Le ua mata mai fo'i a le tua o lo. Au ana le laila uli sa mana ia lava le sau ale le tatu mtau polu. Ia au leo mana ia umalu wala fiafi. Le lei tolo I le eise la. Le lei mea uma. Mana ia tau o tatou. Ia tau sia fo I le eise mu le fiafi. Malo, Faapea. O le no va no ele mu nasa I po vai tele ya. Pe o se mu muri en. O le so. Mu tele ale sa fai talo nei ia lewa a mata fo ona e mana fai lavan ta pele mu pe taiane wo fale nga ina uma ia fale fai mea fale sia fo I business. Talofa. Ai ele ia se sina maliu. Va o langona mai. Hello? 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 Va o langona mai. Va o tele o langona tu e fa mole. Va ai lo langona tu e mana freeze mai ka u fa mole. Hello, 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 hello. Ma. Talofa. Qua freeze mai ka u ba. Hello? Ya, va le langona. Wo le na pe to e adjust. Ya, le langona tu e. Wa o langona mai. Ia le mawat. I pe o lau en tinga kau le tonu mai. Lai eko a. Le fai mai tau le langona. E leo langona. Ya, le lau langona. Ya. Wa, o langona mai.
Le ulo le tu ba. Ula ngona mai fa mole. Ya, le langona le atu. Le fu ulo atu ai. Sorry. Hello, hello. Hello, ba. Hello. Ya, le langona atu ai. Wa, o langona mai. O langona mai. Langona mai ba. Hello, hello, o langona mai. Talofa va. Hello, hello. O langona mai va. Na fu ko fish mai ka ko le langona tu ma oi. Pe umai te lo langona mai wa. Hello, hello. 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 Ba ale mtu le langona oi. Ya, o lo le leimea uma Taunu'u I tatu studio. Ya, o te tonu o lo whale tonu mai Samoa. Ba, hello, hello, hello. Hello. Ba, le lau tango e a foi. E a se atu oe. E remove atu oe. Na tu e ngai koe enta mai la I wha mole. Pe a wha peo na te langona mai a. Ioi. Ia ua matua le loa mai a tatu e wa. Ioi. Ia marilie Mali le se I tau tu e tam fai mai lo wa se atu lo so ia e tarsia o tu e tam fai mai. A o Faatautaia I le mea lea. E le mea o te Fetalanoaga I Samoa I le pe o le nau mai ia o le nau mai fo ia le si fo I vaenga ia pola opposition. Pe ASEA ia lai o na tam fai ia tam fai tatu e na ia oi fui ngor tama lea ne moli mau. Ia Sam. Pe o le au mai ia le langona ia le o te tam fai mai. Ia. Malo soifua. Ia. Ya, nana. Nino le atu. Wa, ola Le ua mau atu lo fina ngalo, lo mau fo lo siu fonga o te le lopo le lei mai ma tau pito. Ya, le. Ya.
Pauawia ya le ulangon ya ele ai afa fonga anga si o tatu watu no upo manino pele ai le umatua ye me opa ia ta amata mai miliona pe ta amata mai mu pe o felmet fina ngalo ta amata mata langa wot ya ele lilo le mumu ya na Afia Faataile tua e ui lawan te tele ia nei mu mawaafaina ai le ngata i fale te tele. Afaina e foi pisi nisi peila le mua nei le Vaaaoao. Ai na pui le atua le soifua. Le se tasi na manua ia pe afaina e o foi la se ola ile i maumau. O le mesili nanta ua awae sa maula vano anta noa i le sunga i le pule lua o le fui mu mafu anga o tele ia nei mu ma nei me o tutupu nei foi vai tau o lana ia saunoaga manino o le taimine o le vevela mutua vevela mea uma lava ae o le tele o mu ina tutupu peina tutupu mai totonu o ni waia o ni ki o moli ia matulaga faapena o lana ia la saunoaga e ono mafaina avea ia e ono afaina i fo'i ia waia ia magalulue ai fo'i mo manu foi fetolofi totonu pei o pili o mo'o mogamoga vaega lana maatiati ia mafaina i loa ia ki ia po ni waia o le fale la lena mua le la vaveao o le fale fai mea fale fai ai fo'i ia no foa fale sa le le pito iuta o le fale sikaleti ai pito itai o le fale foi le fai pepa ila le ta o le sell price so se itua inga pepa ila e fai faatau ia pe fa foi foi ni o loa fai foi pusa umu o le pito la itai o le fale le na ile wala fo ile le molimo mua le anga i mai ia pia pasiloa ia vai nganga le tua oima ma vai tele ona e anga vale lo le molina le e alu anga ile LTA le pasieta vale fai la isene umalola le fale pia fale sikaleti so lo mal fale le na mu fale la le ia o le fale fo i o le si fo i au ainga le au kai ai fa pito au ngafa le la to oloa i le fa wina le o monofoa i fo la monofoa o malu so se i tu ainga fausanga design ia maolesa mau malava o i masini o i lau papa ia o malefale ua fale ngaina ai le ai masitangata sa faina ai pe na munu ai o le tulanga na tatou fakta ai malo ai ile tulanga o muia me silipa ele ni me precisa io sa le leia sa unuang e ele mule sa tupu mai fale a onga foi le vai maunga le stona ele te nei te na foi na to maua mai ia polisi foi le ta to na vai maunga ia ai e paule mena mautinoa na le tasi ale potu na fale anga ina ona fai ma motu mai lo manino mai lo sa noanga Tuilaepa ia olo ile
O le mu le tate iai po ua sui tamtau. Le wata O miliona. Ia. O le tatou miliona lausunga Tuilaepa ma le whaafonga Samoa. Ua matua Manuia le whaangasolonga i le whaasefulu ma le valu. Whaasu ma le valu i tu malo. O leo matua solonga le lei i atulanga ma iai fo i tu malo wa mae ana avea la tu miliona. Peta iane. Iai tu malo e tolu. Le la tatal noala i tu malo na e tolu. Ia wale sa ilingo se fofo. O le tu malo le ua umana aveile aveai a le tatou fono o le fono committee whaafoe po o le steering committee le ua taitaia nei e le Afioga ia Mulipola, Ana Rosa a le Molio. O le ua avele aveai i le tu malo le o le pā maufanga. Ia ina i mawhai o na afio mai ia ali i mawhai pule Faapea fo'i i le tumalo e soala upule ma le tatu komiti whaafoe Afioga fo'i minista o lo iai tutono komiti. Ina ia maua se tali o na mantua fo'i sa ave iai tusi a le tatu matanga luenga ia po le Afioga fo'i a le taitaifono le Afioga ia le ota laki lamo stele. Lea ua whaase e tuangalu o na ua sui mai nei e Mulipola. Ina ua avatu ai a Tusitusinga, ina ia tali mai e tusa ma le lato whaongaina o le tupe. Lea na lato whaongaina ia le iwa suma le ono Afetala. Peita iane na lato te ena uma ia Tusitusinga na ave iai lato te letalia. Lea la ua whai avelo ele tusi, lea ma le ua tā ilunga sa Fasa lau i televisi ana po ia Faapea fo'i la au whanangolongo i le tio ina ia mawhaina fio mai la ia li mwhai pule o le tumalo lea i le asawarai le spun malua le auli o le alato fono i male Afioga taitai fono fou o le minista fo'i lea o tinamata mai tai anga fesotai Manu'u o le Afioga ia Mulipola ia Faatasi ma le komiti whaafoe ina ia mawhai o na tino mai le poloketi ma e te tau la o na matuanga lue Faatasi. Mana tua fo'i Tuilaepa. E le o se poloketi e whaina o se pitonu'u, pēna o se vaenga o le tumalo, pēna o se tumalo. O le poloketi mo le 5, se fulu ma le tasi tumalo filifilia. O le tātou watunu. Ma o le wafasu ma le valu i tumalo ua latu whaamaina le poloketi le nei. Ma ua tino mai lai le ngata i ngaluenga whaatino i tua maota ma tua lawa e ala lea i Faato'aga e ala fo'i le la fumanu ai Faapena fo'i ia whainga whaiva e ala le talawhātai ma ua wa'aia le solonga le nei a o loo iai pea ia i tumalo i e tonu lea laua matamea i le asurai le anga fua nei talatai au lea i le tula skuma le lua o man whasala lau lunga i TV ma le tio ina ia fio mai to e soala upule ma le Afioga taitai fonfou Faapea fo'i tatu komiti ina ia aua nei to'alia le fa'amoemoe i totonu o lenei tumalo o le pā ia amae'a lea ona aga'i atulo lea i le tumalo fo'i lea o a'ana numero 2 o lo to'alia fo'i latou lea na o fasi to'outa ia le latou afio'aga e faiofia la ali'i faipule ua tasi no amae'a ia na so atu fo'i lea ma le tumalo lea o fa'asale'aga numero 5 lea iai ia lano lave atu ai masaga lave atu ai mapuapua o le faletolu lea ina ia mawhai ona toe silsila to'a fo'i ai le komiti whaafoe ma le minista ma le matagaluega ae tatau ona toe amata lelei e ala lea le ua sui mai le latou komiti whaafoe ina ia whaatino le whaamoemoe o le tolu la lea o le ua ngā rungue atu e komiti na ia tino mai tato miliona aua nei toe to'alia ae whaangasolo loa aua e au le tauola au le whangota o le mea lelei alipata lelei fo'i i lea fo'i tūlanga i si'u whanua
I fale alupo. Ma o le mea fo i le lei pia, le lei fo i sa le longa. O le mea le lei ia ana, le lei fo i tua masanga. Ia Faapea fo i sa lenga ma le tua tane, Fasa le anga, ia Faasolo atu i le tua sau. O le tūlanga tonu na o ia tātou poloketi o le miliona, ma ia wha moemoenga. Ina ia tau lau o le tātou whainga malo, ina uma atu ho i le nei paia inga. Ua se lau pasene le whaatinonga, e peo na fuafua ina. Mantua fo i eita i ala. O loo ngā rurua i pea i le tātou whainga malo. Mai le mawhaila na alo ai ia se tu malo. O le e tatauna launga tasia i tu malo umai whaatino, ia le nei poloketi o wal Manuia lau tele o tangata anu le tu malo, ma le tu malo. Talatu na tātou poloketi o Tasi miliona mo tu malo te Tasi. Faapea va leu o le ale tu o le misi o ia po le epa o tu mau Ia o fufuanga tau ave na mo le fono e whaila aso varaile nei. Se te sa o le tu malo. Po fe ave le la tu wha mua. O le lau tele o le tu malo. E momoli e le miliona. Te o lo mau pelo la tu te tonunga. E tu mau pele la tu te fono. Ia ma wha tua iei lava. O na wha Taunu'u. Pai mantua la. A whaila e le tu au lafo mai le tu malo I fufuanga tau avel whainga malo I peo iaita I ala ma ua lango le le iailo tātou sa po lau e launga te sia mai tu malo. O lono winga la misi ala tau nei ava no. O le mea foi la le tau le tu malo ia. Na ave so la tau tu alalo la tau taitai fono. Sui taitai fono. Mai la tau uma. A whai le mpai na la tau tu au lafo. Ie silil malolo o e whai ala tau tifinga I sesi mea. Ai tu leva no inisio lo iailo la tu nau ta inga. Ina ia Manuia launga tusa ma tala fea ngai le lei ia a inga taitasi le au palota li im fai pule ua lena o se nuu e lena o se pitonu a o le tu malo a toe tauna inu nia le wha manuianga o le tasi miliona tala ia a paila tulanga lea Faapea malore tau tuti le la ia e fai ngofia le tali nava anga Tuilaepa o le fai ngofia tau ya la tona sui ya la tau tai fono ma sui tai fono esa ina ia mafai ona Manuia lau tele tangata e le tau a fai fatu ese tai fono lea ma sui tai fono ma komiti lea ita iala e ono no winga malolo ala la tau e tali ya Samoa a to ale Manuia o le tūlanga le nā le anga e le mwhai mai e la tōna sui ia tūlanga ua uma na le Manuia ai ia tu malo uma. Mantua foi o tala lea Tuilaepa e pepelo e le o e le Taunu'u ia tato miliona. Ia le o mai ai ona winga tau ave mana ngai o inga. E tau mwhai lave poloka. A whai lai poloka. O le mea tonu la le tu malo e taunto e sa le whaunto e whaise ilo ilonga vai toa po ai Manuia. A oi le Manuia. A whai le Manuia, o ai le Manuia. A whai whaavatu, ia wha moe. E taunu sa ili fo, e le taunu no fua iwa lewa umatfo ili nei tausana, wha solo mai le si tausana, saulisi miliona. O ai la e whai mo la tou le whalolo, o ai e whai mo la tou le tofi o le malo. Ia, o le ala u whai tu ina atuai ia inga ia. Mai tau solo mua, ia i la tou nā tamamaina, la tou teita ia le malo. Ona so solo i whainga whaavai. A whai o le nā. Ia ona Manuia ala u tele umara, ia leo tangata o le tu malo. La tō tau whai at? mole na. Sorry. Sole langona mai la o te minei
se I fe mea sisi po langona mai au wha mole. O leo waru e se atu le tatou malo. Ia. E le mele wha le tonu. Ia, tatu se I tatu toe whaatatalia ia sunga ia waa salo toiti o na toe o maile I tutonu. Ia, e lua me o ta lota mawhau o iei tangata ia langa iei me tutonu o le tatu ia iei tangata ia o I tutonu o le tatu system. E whaina whaalongolongo mai e mwhaina latou whalengaina ia le tatu ia e lava mele on sai ia me ta ua ia ma te fia talanoa le malesunga ia ba ia e te vai atu a Faapea o le whainga lea ia ia na tatu te tataria ia leo tu whaafufonga I le Fetalaiga ia ba o tae au ia o le ai pe tilo e matango fielo ai failo se fainga a faia fa fita uli tele I Tuilaepa wa vatu foi so soania le malo o latou lava e fai o tauna na tama mai lole o taulo na tama mai le tu malo ma ave ese fa malo si lore latou fai pule o le latou pe a fa pe agree ele maturity o le tu malo o le whainga na o te taritonu au ia. Mō le whawhaingofia, e le ngata foi la o le pā. Ia. A se o me I tasi e se amale mele se I sau to e foi meta to malo. Langa o le sa o tala no atu sa moa ia te o I le mele tua ia ai ia le mori mau o le tamale o Samuel. Pei o lea e whaitioina ia le vaenga lea latu te Faapea ASEA ua faalafi ai ia Samuelu. O lea mana o mia leo Samuelu mo sana whamatalanga. Ai pi o lea te mwhai le komiti po ai lava o le vaenga le fast lea faalafiina ia Samuelu. Ai ele taritonunga le tatu tautua ma le au nanga. Tatu te mana tua fo I le taimi ina ua ngina ia le mata upu I le tangata valeina po le plot fo le na ia Tuilaepa. E le ngata o le vave na sa ili fo leo. E na fua mai lai sieli fo leo tau alai ia fo I fai. Mana tu fo le na sa ili mai ia leo tau alai ma tau fai e sui le statement tau alai. E tam fai e sui ia agree tau alai I le mtau po leo. Lea na ioina lo e tawalai, o na ave leo tawalai tau fia, ai fai sa ilinga a leo. Ie la tatonunga e tau Faapea na foi la le mele e tau fai leo ia Samuelu. Tau fai leo sa ili mai Samuelu, ina ia sui la na tala, ina ia sui, ina ia agree I Samuelu I leo. Ina ia mawhai o na sui le tali a Samuelu. Pei o le mena o le tau mawhai ai ia I latou o lo tau mawhai e nā tia ia Samuelu. Ina ia alofia langa lewa iai men tupu mua. Le ana o vatua le lei ia tamale o tau alai ma king fai popo ia masi tama to tolu la wali na tau mawhai ma losi leo le department leo ia sui le latou ia agree ia latou nei I se manatu o le official leo ina ia whawhaingofie o na whaisa ilinga ma ia ioeina o I tonu la o te tali tonu langa o le lava o mai e lisi vaenga e le te tauna faalafi Faapea ai o te tali tonu lava
o le afuanga lea, o le tau mawhai e nā tia mai Samoa. Not so much o le atu e fasioti, o te leo taritonu le mea le nā. O te leo taritonu i le o e fasioti. E mamau malo mafaufau. Ai o lo mafaufaunga, o le tau mawhai o leo e twist. Ia le mori mau, ma tau mawhai loa ia agree ia Samuelu. Ia line up, align leo ma Samuelu. Instead o le meo sau Samuelu against the police. So o inala, leo te taritonu, o le poto ai ma sa o le mate, ai latou o lo tau mawhai e nā tia, e nā tia mai Samuelu, ma sa ilinga a leo. O tele o popole tele a ule me fole le Faapea o leo tau mawhai e, se uta le iloa sole. O tele langolangoina, o tele langolangoina, le tūlanga o le mea pi o le mafaufau nisi e o leo sa ili ia pe fasioti, o te le langolangoina le tūlanga na, mai o te le e mamau malo mafaufau. Ai paule na o le mea Samoa ia o tau atamamai fo i e whaafea ngai, langa e te lea mea ia o whe lava sai. Tau mawhai le la vaenga e whaaleanga le vaenga. Tau mawhai le si vaenga ia whaaleanga ia. Le lava la uta tō mori mawina. Mantua foi na whata tō porkalame le si teimi. A whai e manatu ia Tuilaepa malatou o la auli po le whaletua o Vaele na maliuai. Sa ili mai la se la tō mori mau se la tō eyewitness. Ia ili mele wa o le ua iaile eyewitness. Ai au mai la tō mori mau. O le tamale ingo ia o ai le ingo re tama tau ofe. Wo ata na nafi. Wo ata na nafi o leana o mai nei fai mai o le asolo na lua lea mataulia na interview le aso sa ia male maoto vi inga. Ai to interview mai na nafi ia le tau le o tau ofe. Ua whato ese mai i le atunu. Eoi. Ua whato ese mai i ana saunoanga na whai i le afifio la sa. Ma pe ua le fia i le ungari i le ioe. Pe ua sau le la tone. Ua le fia ua le whaawa wina. Ua le whaawa wina ila ma le lato pe o le lato mitamitanga le na iai. Ua sau le tamale o tau ofe. O le lato mori mauola lea peitai. Ia le nā na matapena le lei ia le fo ile ngor tatu porkalame ma New Zealand. Ma record tai le si ufofonga o aile ngor tama o tupu ola. Mai o le mori mau ola le nā. Na pei e toe sau aile li o tau ofe i Australia man. Wa le mautonu. Wa matamuli. ASEA. Wa iloa i le Taunu'u lana mori mau. E tatau o na toe tapena sesi pepelo e whaawa waila na moni mau. ASEA, na au mai sao ai le si ufofonga o tupu ola, ma le taimi na Masani e ia Samuelu, ia lewa umana fola. Le ala ngata le episode, o lesi na me mali, pe ua fai episodes fo i e pe e alua lufa pe ia, la ngata i, toe turi matai mai, pe se whaangongo, pe ua fai whaangongo fo le turi matai mai, po o ai le tangata o le malo, le ana aluatu, e piki mai Samuelu, au le mea le tau whai atu, e tatu atu nu, ina ua mori mau le tau lea. Ia ai foi, ia Samuelu. Sa ta Faapea ta ita, o le asa we au mai sana mori mau, na va ai i le mena tupu. Ai sau mana na mori mau, e sau e whaaleanga Samuelu. Ioi. O na alu ai lava le mori mau.
Ai o lo le mea na fai mai na watu le taavale latu le private car o le tangata o le malo. Faafefea no nei loa o le tangata o le malo le na watu pe faapea o le private car na fesili foi la o le a ma le tala na fai mai o le umi e te savali atu ai e tau i utalmen tu masinai. It's about the whole day. O upu ia, e tasi ale whaalongo loia, tasi whaalongo le whaamasinonga, e pepelo le loia, e pepelo le moni mau. Toi fesili lea, na e iai le taimi, na whea na iai i le tamale, e whai mai, sa mātou tua le mātou no. Whaafewhea no nei lope a whape aso a toa e alu i tua le mea no whatu masina, ai o I fo ile mea sa iai, e se le mea iai le papovi na tu masina ai, ma le lato nu o ia, ta oto ie ingo i suafa nu, ta o tfo se suafa o se fioanga, ia. O mea uma ia. Na fasilile, o fea lasa iai Samuel, o fea me sa matuli nu. Ai o le fala me lave na tupu i le lua, i le afo le lua, e tusa o le tala Samuel. Sa iai ma Samuelu le taimina le pona nei loa le taimina I Samuelu le taimina o le lua le vaveao. Ia se fautala iai. Awa whatu ele o tātou ni lo ia. Common sense. E tasi alau whaalongo. E tasi alau ei loa. Ai vai tasi lea mea lea na oti e le au la kapi. O te le whapeu tua ia le au ar tātou atunu. E oi. O le whai o nei whainga. Alhai alo whaiva le au ar tātou atunu. E oi. I le World Cup. Na saula o tau lea lea. Tūlei lana pepelo. Mele la ngai mo meo pepelo iao. Ele natural le pelo. Ele se pepelo natural le pepelo. O le pepelo. Ioe. Ele matangofi e tasi ale whaalongo. O le mea o te ofoi. O tangata o lea na tu te whaosoa lea fo I tau lea. Ioe. No whanongonongo le leia I au mainga I lunga e foi le ngosia ni le New Zealand, Asiata. No whanongonongo leia I le Kilipina na tua Asiata I lunga le tali a tupuola. Ua lava le nā matutoi. Peila o le tali le nā tupuola. Ua whalongolongo ila ori ia ma le lato mori maure na van. O le malia ia. No whanongonongo le leia. Se le laki mai, le laki mai si mesia. Ele leia le tato, e matau tia sole. Ia. Ia, le fui whale tonu mai tua. Ia oe. Lai ta wofe, yo leo wa Taunu'u le upu, ia fina le ale lei lava le amatarotu. Ia whapena ana uli masau uma, ia tūlanga pe ona fufo ina, ma wale vanua whaaulo e te susuma iai, ia matatou talatala. Ono nei vai teimi, ia o lewa ta ape I lunga o fina le upenga ta whailangi, ia le tūlanga I le mautonu, po aia sao, au aia sese, au aia miotonu, au aia pepelu. Ia o peo tu nganga le na mafu ai loa na ia le manatu mawalunga, ia mose fituta inga fo I malau Fetalaiga, ia wa lava whafunga anga nai ta mama tina matua, ai le mataina le tapo kalame la Afioga po Fetalaiga foi tau ofe. Ia o le nei po kalame le po kalame mo ta mama tina matua uma lava o se o tatu atunu. Ia o lo papena ona fina le nofo le Vale mama tamata TV, pa wela to tem. Ia o fale nei po kalame mo la to, ia na fofonga la ia le ese temi. O le Faatalanoaga nai fo se mo le mau pe ona ta wa tele fo tele o tem. Walu le matamata o ko la Fetalaiga tau ofe. Wa te iwo oso mai le mo le mau ale sunga ya sen ia pe ila pe wa final to te le la bota mama tina matua ino pe fodinga mai wa whanongolongo la mo le mau le sunga ya sen pe na mai lunga le sia la leo e fina le New Zealand o ila na mi ai ia lausunga se sumai se faisi na mo le mau ia wa fonga ngota mama tina matua atono e se la to mai temine atono to e mau lo la to le marosi dango temine wa mato mai uma ile mo le mau sen ina to sala tu langa fina le ia mana ia a fonga le malo de tino ia
lau sunga tau ofin paiana e sauno mai i lau suafa la tata tano ai. O te noa i au suafa matai tunanga whapena mo le si le fia le tunu whamana bole. Ya, fatai atu tole poa, fatai poa i le Afioga ia Ainu. Ya, wa maua sea manoa tatu po kalame nei vaenga le Afiafi. Ya, e moni le leile saunoanga po i lau Afioga, ia fatai poa i le Afioga ia Ainu tulanga wa tapisa i lo tatu watunu. Ya, aile i fai loaina se mori mau po i tusai po i man tatu tanoanga matanga fia nei vaenga le Afiafi. Ya, lo ingoa ato lava na pe na ta wa le Afioga ia Ainu. Taida. O fero ingoa matai. Ya, au talonga lo no tauelea. Ya masi o fai una tamua lo o fai wai. Ya pe se fai longa le vaenga le la Afioga tole po. Ai o te manatu ya pe o a matamea ya pe a matamea mai a Afioga. Ya tu sai malta tum ta u ne ya. Malo NU ya mata tu maftanga tamam tina ya pat mai ta tu malo le wasu mai mafia mai mi mo fusi na famatalanga. E tu sa fa mita ko lo fa pena ona fai na to tele man mamaro le tunu. Ya, muli dei na mato whangai na pele suafa tau ofe e tāte te tatano ai. Na nganga ta whatatanoanga, ia la ofisili atu. Ia se tūlanga pe mawhai lava o na e saunoa mai Fetalai pe te Masani ia Sam, ia lea fuilau si le fio Sam, ia pe mania lau amata mea, ia na mato whai atu lai au nai te siri finale e tusai, ai mania lau Fetalai ia, au whaafunga atu le mamalu Samoa, e tusai fo i mase moni mau, ia tūlanga uma le whaafunga le atunu, o le maota Samoa vi ingo le tua na me la vi ia le tua e finale ia tau se longa lava te tali tonwina ma o finale na o trustina se me ta tu le lunga ta pokalame ia me se fole pokalame nei ia lo ia la fionga le professor Dr. Fualo ia o ia lo Faatautaiano ni pokalame ia e le fengo fie tia ai o fengo fie me uma ona le me tono le tua ia ai mana ia lo amata me mai ia pe ona ipisidina amata tuai ona te ni lopo ele nei sunga ya Sam, o te lema nama fo i le tali ya Sam, pe le lava ro si le fia, ia la uftalenga tau ofe, ia e tau ama yesi amata ta Faatautanoaga ma whauraf. Ya, fatai atu mo le aveno Faaaoao, to le poa, fatai tatu po kalami nei vaenga le fiti. O le memo mua to le poa, ia at nisi foti paponga anga tatu watunu. O le mafuanga lo saudunga tatu po kalami. Ina, taua ia te au ia le Fetalaiga Yesu. Manuia e faatupuina file mu. O le taimi nei, ya le sila mai mo al tatu watu. O le o to file. Le lei alo a mata tu Faapea le mele. Tau whaafonga i whainga o mene. Tau whaafonga e le ngata ina sau o ia tau sia file mu. Aina ia a mata i le suafa o Yesu. O le pei o le vai-vainga lea ua pei ua tupu wha mai i le tātou atunu u teimi nei. Ua le fefe whai le pepelo e tau el suafa o Yesu. Ua le fefe tau le suafa o le tua wha matala ai ala tau pepelo. A mata do na uto whafonga, whai mai e sau e man o lona manatu, e sau e tausi le filemu, o ai o ia na te tausias filemu. O ai na ia sau e whai mai o lona manatu, sau ia o tausias, e leo o Samoa ia o levan filemu. E whe aina ia tangata, ona o lea, o le losi vale o manatu malangona o le tangata soifua. Le la sau nei, e a matamea lava i le suafa o le atua le Yesu. Samoa le le tatou sila totoa. O le mea ua o i le tatou atunu. Ua whaao ngā le suafa o le tatou mataisili. E a matai pe pelo o tangata. Usi mera whafonga. Te musi o tātou atunu i le nei vai tau, ono tūlanga o kusia inga, ia Faapea foi tala wha avea i lungo le ea. Pe tai vila, i le nei Afiafi a moloa manoto le poma inu, o te le sau o te whaleanga i se tangata. O sau fo i e tau whaleanga i le mori maua le sunga i a Samuelu. O ta oto lava le tūla kunu, o le lātou le mata whai oi, e sa ili ina le ami o tonu o le mori maua le sunga i a Samuelu.
Maria. Ita ina sina ba ai nga mafuai no usau te tali atu o tātou le tali. Ia, ba ai. Lava ia lea, lava lea te tatu ti ngā i taringa. Tau te whaafafonga le lei le mea, i le mea whai mei ele i sau e whaaleanga si tangata. Aina sau e a, o ana tala i e whai. Te whaalongo i ai, ele i sau whapea, o luma atu na te whai mei, ele fast, ele HRPP. Aina te whangaina le upu we are. Tātou. Lala le wingo re tala. Lala le wingo re tala. Eoe. Na sau fo ila na whai na sa ili o ia asiata. Iso na wano aisia. Whai mei langa ola tutu mai le afi. E leo ma fau ia na upu. O ai e tutu afi. Ia. O whanau longo ia asiata manan porkalame le amatanga. Le ai ma se meo leanga o le porkalame. Ia. Fesiliatu tali mai. Fesiliatu. E o foi la le mea lea. Le lau mai fai mai e sori tū la fono asiata i lona whaonga ina o kama ikilipi fo lele ile si ufofonga o ai fo ile. Fai mai o sori tū la fono asiata ile no fo asiata ma record without a permission from the other end. From Tupola. Ai o le mea le no ata le leo am ufa pelo ufa nungun. Langa whaaluan sau le li leo le la ua uma. O le vaenga sa fai episode io sa le episode sa le vaenga le part 1 part 2 part 3 le la ngata le part 1 i le alu ta vale piki le alu ta vale le malo e piki mai Samuel tu te va ai pati Faapea fai mai a mai sa to pati taliem pati a watala e to e fai el moli mauro na lua ale li ia le o tau ofe e fai mai tala tau ofe to le fo te fa mo atu o te fa mali atu o te fa malu atu fa fonga anga le atu ioe o fa to ese mai i le atu to sila la ta to le atu a o tala le lile na fai e fai mai ele fast ele HRPP e sau fai mai ioe o te sau te langolango o tangata o le fau o tangata fau o e fa sino ele na fau e fa asino sole ka fio lai sole se o le fai mai o le leila whaalongo me tangata. Le i sao tau, e o fo ia tau, ai ala no tam fai whaanongo longo me i pe asen me kai kiao. E ta pena ai o langona, e ta pena ai o manatu langa wau le whengai mau tau. A fai lo te whai atu o te le pepe loa lau tau whaafonga. E te tau ala tau whaanongo longo i me real, i le te tau ona o peloina lau tau whaafonga. So ole winga lau tala le tau whai atu Samoa. Ele o tūlanga le leile tūlanga o lo whai mai. I le tātou, e mai se foi o le whai ngā malo. Ia male ngai. Lea la o tātou wawa ai. Samoa ele o to iei sei ngai. E le o sei ngai le mea lea o lo tūlai mai i lo tātou atunu i te minei. O le tū te te, o le tū tau whaleanga. E leo to e maua le upu lea o le ngai. E a fua mai lea. Le ua fua mai ia i mea. E o ofo i fake pages i au tatou tiro iai. O lo o iai ai tonu tangata nei. O ai tangata. Tangata nei lunga. Whaimtai tai. Au lea lava o le tarito nunga o le tatou. Lea la utau le langona Tuilaepa temini nei. Le o le to e ioe. Ai o le talamoni a Samoa.
tasi a le tangata lea. Ua mafua ai ona Faapea Samoa atoa. Malie le fioanga. Malie a inga. Malie le tumalo. Malie lo tu finangalo. A lea ua vatu sao se la ngona o si ufafonga o le tai afo. Samoa ele atu pele. O le whanua noanga lea o le tatu tautua. ASEA. From one person and only person. E tasi pē le tangata. Wana ta pena ina le chaos lea. E tasi pē le tangata. E sau a toa ai lea ua a fia mai loto ma manatu ma mafaufaunga. O le ano o sa. Ele tola haiti sa moe muli i to ina lea. To tele. Ai vai lai lau tautua mo e sa moa. Tama mailo tātou atunu. Le lei o na whaile mea mautinoa. A afia uma mea uma. A afia le au ta alo le atunu. ASEA. E si le au le atunu e ta alo le World Cup ai tapatau tali i ona tangata anu. Po a lava upu ma tatalo na whai e si i ele au e ma si ele au ele ai. E mamala upu matala ma le anga nuu a Samoa. E tautala mai mea ia. E ngangana mai mea ia. ASEA. E tapatau tali le tapua inga a Samoa. E Fetalaiga le Taunu'u o Samoa. Tai Tuilaepa i le. Te fono i. Wa lewa na ungani atu. Mali lie. Alue malolo. Ave ese Tuilaepa male tai fono le ina kapi. Ai lem faya. E lem faya. Wane. Ia le lawa mai lango Tuilaepa. Ma triti le man Samoa. O le manu Samoa le HRPP. Manino mea. E le se la utala le fai atu. Le ua mai tangata nei. O le lato mafaufaunga. Le ala langa mwhai me o Tuilaepa na le lei ele manu Samoa. Na le lei ele au Samoa. Le lei whawhiwhia. A fwoi no whai atu. O le upu le e tā poleni ei la porkalame le so atua nei. O le ale upu. O Samoa e mamala na upu matala. O le nā. Ai mana ia le upu o tangata na matala noa na nei. A vea le toto. O le aru toto ia tu au. E ali ia e umai mea o lo tūlai mai le te nei. Ali ia e ai le wha le tonu o le ofisa o le oleo. Le pese so o ale tatu porkalame. Ia, se i sauta mai tai o Tupa'i. Pe tutusa po le leila le. Ia, sa moto e whaawau tatu porkalame. Ia, pe a mai a ia le vaenga lea. Talofa le wopele. Malo so i fua Tuilaepa. Oi. Le leila whaalonga mai atia. Ia. Ia, neila ua manino i eila le men whaale tonu. Ia Tupa'i, i le te leo nei mea sa mawhia talanoa i ai ma waa nan leila. Pei tai te le lopo o isesi o tu vai lua le mātarnoanga. Ia po ailen whaale tonu. Ai le whaftaila o lea te langona le mai au. Le foi olo manino le whafonga mere tatou Taunu'u. Ia, neila atonu sa moa len whaale tonu mai. Mafuai. Ia, apatuia le nei avano Tupa'i e te sauno ia e whawhilo mai ia sa moa whafonga. Mat whaloalo. Ia le lei whaftai Tuilaepa mo le avanoa ia e fia lava e
Faatalofa atu ia tātou pāanga, ia mai se le mamalo le atunuu, lo lato maua mai le au nanga si ufonga tai au fō. Ia e whai e fo se au ngā le nei tangata I lau po kalame te lo vai aso, ia ai mai se fo inisi o mea whaalei o tātou au nanga I tātou vai o le ASEA. Ma lo so I fua, ma lo langi mā. Ioi. Tupa'i e le o toe nā malelaina ia ua tele fo ia le au muli I le tapo kalame ia e me se fo'i ia lo tau mawhai mai e whaamanino nisi o vaenga ia ua lava le whaafo te iloa I mana ia le taso so onga me o le mataranuanga le na umatu nei mawaa la tale o le mele ta noi valanga o e tupu tai au e tupu tai au e fono ai le minister fo o le miliona ma le komiti e o I tua I le pā ua motu whaafuase I la le ma ai le toi tūran mena e talanoa I sistemi mawaa ai la ta whaawau la le mtapu na so fina ngalo tupa'i ua whaisi umi na fo ita sila fia le mau sa valia le pā nao mai I le kapeneta e sea ua whaalualua I Faapea la so fina ngalo Ia o le fesili tele nā lo o fesili to a tele o le mamalo le atunuu. A tātou tanga ai, ia e whaatai isi ta mali I o isi fo I tu malo sa Faapea fo ina na to alia le la tau mata upu, ia o lea la o mawhainoa sa lau pule, ona o lea, o le tilo ele wa ainga mo le lei, ma le lumana I o le tu malo. mana ia Ia o le mele tu lai mai, e lena tata no whaitau I li poti ma mea ia sa au mai. Le Faapea o lo o musu le o avea nei ma taitai o le tuangai. E musu e whaase e tua ngalu I tua wa amaile sa vadia nisi o le tu malo. O ye Tusitusi ngā man wha maunga le official minister. Faapea e mana na o e anu esele tulo. E anu esele le taitai ma le taitai fono. Ia suia le komiti whaafoi. Ia e peise I Faapea o lo o musu lava ia la na Afioga anu ese. Ia e mai se foi ia le sui taitai fono o lo Faapea mai. E le tatauna ese ia le. E le tatauna anu ese ia le Afioga ia Tuilaepa. Ona o aia inga o le ploketi. Ia manto foi. Moni o aia inga na ploketi. A Faapea e pa ulia mato alia le mata upo le tau malo. Ia o ila iai lea iai ngā le minsta ma le lato komiti. E whai se whai unga le lei ina ia mawhai iai ona sa lau pule le mata upu a le lato le afio anga po le tu malo le pā. Au le anginga tupa'i e le aise si o le sui o le fast o iei tutonu o le a foi le tau o le Komiti fono whafoi. whaavai o le fono whaavai a le pā e moni le manatu Ia o le tūlanga ngā lea ni ai mai. Ale ona mantua foi. Le tūlanga le na tupu ia le pā. Le sa to lua na mata to lo sui e ta momo el whainga pālota. A te ua uma enga ua te whamasino whaopopo le tangata. Ia so o ilo tangata len whaopopo. Ua ia tūlai whamasinonga ma su ia le si foi sui lena tu e tamoe. Le lana pa uai. Ina ua pa ula le sui lena. O lea na malo. Na Faapea o le atau wātou alua ma le Afioga Tuilaepa le taimi o pālota. Ai e mua ia. Te whaamaamulu ai le aso na whaamuta ia. Le lana lea o ai se a foi. pālota O se pālota le pā. Ia matuia lai. O le ai se pālota. E le ai se sui o le fast. Because it's a last minute actions ia na whai whaamaamulu ai tua tangata lea. Manu e lava se taimi e whaatura i mai e se sui o le fast ia but o mena le ai pela wa vele le ai se sui mamia o le ai lani o lo ia komiti ma a le vaenga le fast ia ai le o ai ma se tūlanga Faapea wa a mai te tonu ina ia whaapalengi le whainga o le komiti lea Ioe, o api o le mele o te iloi le taiala o le mele e tai fono le whaipule
A Faapea la o le faipule o le hita pipi. E te taulana sui te taifono se sui o le fast. Fast. O le pe o le taiala na le te loe au. A pe tai o i. O lea la te taifono ia Tuilaepa. Toe sui te taifono ia Samoa. Auelua. Au e lua. Ma le komiti atoa. Fai me le se sui o le fast o iai. O le saulea. O tulanga na iai manatua. Just because ele i se sui o le fast na aru whainga palota. A ono o iai tangata sa lato lango ina. Sa te tau ala na iai a mai te tonu. Pe o melo tula i mai a sa nganga tonu. Manatua le sa fite na iai le awaa ia mali sa uta. Le la sa fite na le la o inga suinga malie mamari lie. E ono ia le sa. Ai alu ia. Ia tai au tamatai. Le la malu e lo Faapea. Ia atulanga le tula i mai ale pa. Matua i te ena la vai e le Afioga ia Tuilaepa malanga komiti e masela na sui te fono. Tua te ena lava le avatu nisi o le vaenga le fast. A mana tua la o ia inga na lo ia i te tonu ia pāleni. Mana tua ol poloketi ale fast. E le o se poloketi ale HRPP. La so si le fia Tupa'i. Ai se hau o whawhainga tā i Faapea le toi ina. O le ase o... Ia olunga la vape ona ia pe Faatalanoaga te lo taimi e le o tā uoni whai pule le o tā uoni. Oni manatu e whaasoa. Oni tu ua lalo Faapea a whai ana o au le Faapea. Mantua foi la. O le taimi a o tai o i el whainga malo. Taimi le o le palemia. E tasi lava lana whaatonunga e whai atu. Moni le Iai mawhai. Le lai moni ele telo leo. Le whaisau no so le fionga lau den mali etoa. Le lima u a mea lava le nei e whaalala. Le lai sa mana o na whai mai au lana whaatonunga i a tūla i tangata mawhai. O le ala le mea le ina te e umi ai o le watutu mai le whainga malo. E le on po se lilo i le mamalo le Taunu'u. Tantanga i fo i le tele o le aonga, tele o le whaamanuianga o le poloketi i tu malo tai Tasi. O mea le lei mo le Taunu'u. Ia, e benefit ma le lei e fo ilo na ia i tu malo. O le alawa le mea le ili tata e nei mana o la wa le ai whau maloa ia malo le mea mana o ia le whai al finangalo le whainga malo. Ia, Tupa'i. Moni. Lea la ua tofu mai tu malo ma fale fou. Fale lea ua ta ua pe e senta iai le tu malo whaatino mai. A leo ave le iwa se furu afe. Ave ma le e whakasai le pā. E leo se fale whaapitoa. Ole le si tu malo ave le tupe pe e whea wa i whapena. Ole makua out of context ta fa le mafu. Le mana tua foi o le aia inga, le tupe na matu mua le se lau lima sepulu afi. Tupe na sa matu mo le whainga o le fale, ma le tutongi o tangata a mata. Ia iai ma se mea o whaia. O lo whai ma le mauti noa lana te lo a maita iala. O a maita iala e muli tai ma iai tu malo te Tasi. Ia e le ifia whai e le fionga ia Tuilaepa ma a ole ta ua ato le tu malo langa o le to telefo le malo le tu malo o lo lato fia ma waina al Manuia lea. Ai nga o nisi ua lato filifilia fai mo lato komiti. Ia na o lato ia lo o muli ta ilava le mea o lo mana o ia Tuilaepa. Ai a whaafele lau tele le tu malo. Whaafea ia whanau lalva o le tu malo se lumana i le leimo i lato. Mana ia Tupa'i. Lea la Faapea la oe mau. Lea la ta o le fono tanga le tai au. Faapea la o oe o angalosa, o muripola. Pea la oe o muripola ia o au o le swimming star. Lea la tatu o tai au ma tatu komiti. A tatu o atu nei la tai au.
e whawhitau li lava Tuilaepa e le mwhai e mana o e run le ofisa lea i le mea manatu iai instead o le mea le taiala le o watu o oe la o muripola, o le ala sautala muripola i le mea. Yeah, to be quite honest, o i la tu o lo tu langa whaminsta. Ia. Tu usa o lava i le tu malo pule o tau fili se tau komiti fou. It's simple. E le whaia le loto o Tuilaepa, langa o le ua tū le malo, e muli tai ala ua avatu e le malo. E le whaia le me mana o iwa, at the end of the day, e le whaatu peina e na ia le poloketi nei, o le malo la to te whaatu peina, mō tangata le tū malo. Lea la ua whai e lea la ua li liu role le tu malo, whai lo fina ngalo muripola. Lea la uta fo'i me uta fo'i me, lea o le tala la lea u le swimming star, malo muripola le toa. Malo, whaftai. Lea la ua ta oto i langa tonu le pā, ina ua sao lau upu ma lau tala. Whaftai. Le hala se le aso e ise mitanga fo le ia te oe e na whaftai le tu mwhai na salve le mele. Ia man tō Tuilaepa, o ha lava tātou fufuanga e whai ma tātou whai uma, e le o se poto stangata o le poto mai le tua. I ka fe Tupa'i. A e sau wha minsta, a e sau noa fui wha whai au, o le matua whai au to ina e lau whanongono. Tā ngā i mai, e le ngata na whainga tāle pā, le la ua manino le wa ai e Samoa. Le o to ina le o le wha le tonua, ia te manatua fo i te le ropo e manatua, le aso le uta ua la tua le aso pongi sā. E na tutua toi lalo a tutu mai leo lungo le whaabai o le wharifono. E na whina watu, wala au watu to ina, sa vali to tonu e wharifono Fetalaiga sau whafo, le mau te whaatari atu. I le tala le leo na leo te unia o mawhai, me le tala le leo. Tuilaepa, sa mātou sita ia oe, au e tū mai te tofi. Whapena foi le so. E foi mātou sita i to tonu le tala, le mo te mea wati au tonu. O le leo sta ia e Tuilaepa o le whainga maro, le la umani lima tausanga o le aso finangalo. Ora e tūlanga nā le iai, o le mea moni lava ia, ana ua malolo wha tamali i Tuilaepa. O le mele tūla i mai, tele wha ua tau i malo. Ana malolo o ia wha tamali i. Wha pene ua file mu ia Samoa. Ai mai se lava lona ia i tū malo. Na o me whai alofa i tangata tinam ta mamatu. E a mai se tukulanga lalo vau o le tū malo. Ona, o le nela alu le lua tau sanga matua i le aise la tau mea, le se manuia o la tau maua, i le poloketi le nei. O le poloketi mō le atunu'u, mō le tū malo, mō le lumanai o ainga, le lumanai o le tū malo. Ia e panga lea, ua a mifo lava ia le polokiti e le lea le loma nei. Ua whai ma awala o ua punitia mato alia ai le manuia mō le tū malo. Aftai Tupa'i, no mata i pokalamea vui, masina mua. Yeah. Ai tau ai la e vui le lato rua se la wafe. O le whai mai vui malo, fesilingia pe se tapo fea o iei le rua se la wafe lea. Nā so whininga. Ia o tūlanga kua pēna le pau i o i tū malo o le tele lawa mafuli uma. Ai pēna le pau la i o i tū malo. O le i tū malo le a whaasalele anga lima. Ia ma le pā a. Le oma le lei umaisi a. Ioi. A e pēna le pau i o le i tū malo e lu. Ia man tō foi. O le ula le o foi o vai fau te vanga. O ia le sa swimming style Afioga ia Tuilaepa. Ia mo pe ia la wa fui lua lava to lua le nei ina ia aua lava nei Faataunu'u inga ia le. Ia e panga lea. Talofa le mamalo le tu malo o lea la ua to alia i le manuia mo la to. Ia e peila o fatataiga lelei ia sanganga
tanganga tolu na lunga la lo le fo isa talo sanga tama matua ya sala pinati tono le motafono ele tulanga le to alia ile la to le na sauno manino fo le lau le mali toa fa mamlama tulanga le na paulia ia fa fetai I neita mali I sa ngalu lue e fo ia fa fitauli ina ia titilo lato ele o se manuia mo lato a mai le manuia mo le tumalo ia le tu langa le lei mai le wa mata na fa matu ala to tupe ia pangale o se o ngale leile na o se tu langa le leile na sa te tau na fai ma o ngai I ia le pa ma fa sa le angan mila lima o tele tu fa longo le leo tu ina lua ne va yaso o fa mo so wa no te fa fonga o le mena le wa tu la I mai e wa amata na wa to alia le to sa lungo le o le social media ai pe wa anga ile le sa malanga I tuale tu malo ile poloket wa pe wa fesu ya ia sa o sa malaina le amatanga o la upor kalamele so le ari kor fo ile na sen manya ia tia mai asu ape telo suape wo to fai tau nei ma ile the whole thing le la no timu ia na nei la upor kalamele amatanga okay le no fa ngai nei le upu fo ile tato o le o sa moe mamala ana upu mantala yeah ona o le sa e fai tau ai ma o fai tau ai e te tato nuina le upu o sa moe mamala lana nganuu o na upu mantala monim fa ma oni na tu langa ia awala vane I ne ulangia pe tofo ina se si ia Samoa o mana tu ma vai ma o Samoa o maile malama o le tala lei wa sui ai o la tu tangata ma ia atu langa le ai pe ia nisi o lo o la tu pe la tu te la langa ina Faapea o ile ai o Aua o toa o Aua ia ai la tu patatua o tūlanga pe o tūlanga ia whai nisi o tangata. Tupa'i te tau malama I mea I o le tāina wapi o le aungani a sua pe telo sua pe tau tuana ma o tou le tupā I o awhatama ma awhatene tu rou ngana ina a Faapea o tātou o whawhine tā songa I miti pe a langa o tātou o tama tātou o tene lava le malu nei loa na tā se songa I miti a se tene monia Ia, tupu le mele ai o maufo I Australia na vai taimi. Ai o lena tupu ai le whalavelave lia. Ia, tu loa fo ile swafa sul ape le uso matua o suka le ape pelo. O ia le saona whaia le tūlanga. Sa tele fetusia inga le Vaaaoao o Samoa o le sa fetusia I me fo tele o nisi o tamali ia mana Afioga ia to filau at the time. Sa fetusia I le mele nei wa le aise mamalu o le anganuu ma le tātou mea sina Samoa. Ia ona la sa iai fesili ma mea sa pui ai I le tu le taimi le na tā ai le songa I niki e te maita I lea. O lea sa Faapea tali ona e toa ono e peto fitu ia tua ngane ai lei masesi e fai se songa I niti ia o lea o le mana onga o tina ina ia fai se songa I niti ona ia imi swafa matai tāu ia o lea na apena mana o ilo le tamaita I le fai e sa whaanga la le whaanga ina ai ona tamaita I le tūlanga whangange fitness instructor ia walu taimi o le vevela o le tau I Australia le la pena whaadi ai loa la ia
nei loa i lola ia ele o se malu o le songa i miti. Ia o inala lena ia le whaamaonianga. Ia ma sa ia la fetusia inga ia o ia fo ini ni tala sa la lafo mai e tamama matutu o le Taunu'u at the time. Pe whaafolinga vangange o se whaamalaia po ni upu whaapena sa fetu'u mai ai i lena whaia. Awa at that point, sa whaafiti fo ia le a fo le tufunga. Tata tau le ia su ape ia e ina ua whaailoa loe le tina o le teine ia mateine. Ia o ina la le na mawailoa le tūla. Tupa'i lona winga te roe. Ana o le whaitau nei i le ariko le na mai. O te le iloa na ese tamaitai sa whapena. A lela o o lona winga o se Samoa po se tangata se teine a Taunu'u. Nei o le teine Samoa. Ai le o Samoa na tupu ai o fafo. Le ai na tai i nei New Zealand ia. Ai lea umai loto e fo i Australia. Ai no whaitau wina le ngana Peritania le vaenga do ariko. Le upu le a suona whai i ona nephews mo na nieces whanau na uso. Le mafua anga na oti e latu tama. Le upu tonu la le o te whai atua i atu. Le le pe a mai lana, le Peritania mai le. E mamala le anga nuu o Samoa. Moni saunoanga Tuilaepa. Ia. Moni saunoanga. Ia e tulou foi ona o le a foi. O le suafo suru ape i Faapea sua. Ia ele taimi ina ua maliu ai suru ape. Ia e sele whaingata o le taimi na tupu le whaalave i le foi tamadi. Ia, ta te le taranoina le maliu. Ia pēna whaafewhea fo ina maliu. Ne Pau ai. le lea ta te whia taranoina. Ia langolango ina le upu lea le Taunu'u. O Samoa mamala na upu. Ia e. A o tato iai mei ve vesele Taunu'u te minei lau fionga Tupa'i. Talila piu ta musu ta te talanoa i isi usia o lo tūlai mai. Piu ta tau mai talanoa iai. Ai a mata mai ai se meo e silafia from your end. Whamule more Tupa'i. Ia e mua la Tuilaepa. Mua la vai ia e fo i le vi inga man whaftai le tua. Ia. Ona o le vai aso lena te anei. Na o ingana ato i ele se fulu whātausanga o le tsunami a Samoa. Oi, ia, mon. Ia, au le hao le whafo i le vi inga whaftai le tua o iei nisi o a inga o lo o langona pe i a la tau le maftia matinga o no le teimina tupu o le whaalavilavi a. Su whātausanga tupu tono ala te Samoa taimi lea. Time flies. Oh, absolutely. Absolutely. Ia pe o le tūlanga nā, o le 14th anniversary o le tsunami i le taimi na tupu o le mea i Samoa. Ia te a uia na nofu ama te talo i fua tai le atua. Maua fo ia uia le ola man malo siwa na Faapea o se tūlanga whaanga ia Afioga ma Samoa. Ia o ana sa uia i Samoa le taimi lea o se vaenga whaamomoe loto tūlanga sa o iai. Ia, no fumata mawhau fo i le tua tele o le whanau witi sa Faapea na ma i mau waiso i fua. Se lau fia. Se lau fasu tasi. Se lau fatasi. Lives. Ia. Ta iaila i le mele. Mori mau u ma Samoa i tupe na vatu i fafo o le tsunami. Langa pitasia milestones o le mea o le tai le soifuanga ma le o le tatu te mori mau wina. Mai o te le lopo a fea u maina na alanga tangata i tupe o le tsunami. E te tatonu wina na whaonga i tangata tupe o le tsunami. Instead o le whaonga ina le malo i niana poloketi.
O le mea moni lava Tuilaepa wa pena o whai atua o sa iai Samoa taimi lea a. Sa whapinana siasi i tua le Tupa'i le o ngā nui e sa te le afianga. E o le tele o nei ainga sa whaalango mai o lato ainga i whafo. E toe rebuild o lato ainga. Toe rebuild whale no no foai. Ma o le whaingatā ia le mesa iai. Yeah. Nia a o le mela o tūlanga whaanono ai. O le fisili tele nā le sa fisili ngia to tele. O whea o iai tupe o le tsunami. Le tele o le tupe na sa saa mai whafo. Ai le i toftosi ele e vea i nai ainga sa mawhatia. Na eva ai ini le poti tala o le tupe o le pāle mene, i luma mai, se ia o ma le temi nei, nā ngina ai ni tupe na maua atu i le tsunami. Sa eva ai. O le fisili nā le o mai le sto, e le i mantua fo i le tala o tupe, o fia tau sanga le i se tala o le tupe o sa tanu i lalo. Ia a koe o le la fato a la langa o manei le te leo mea. Ono no winga lai fo ringa e mo i le mea? E moni mamantua lena na matua i alo whapitoa la Vale fai news o TV a New Zealand, John Campbell. Lena 60 minutes, Ia, lea nai wana tapuni ai e Tuilaepa fai to o la mata Vale, tu titia whainga ai ia kufonga o John Campbell. Ina ua fesilingia po o fea uma o iele tupe o le tsunami. Sa fasalalau fo i nei lunga o le TV nei New Zealand. Fasalalau lea whainga o le tupe Atua e over tol se lau mon tupu miliona a le Faapea mai le saunoanga Tuilaepa lena maua lunga o TV. Na o le tolu 15 miliona le tupe na maua. Al fesili, o fea la o iei. O le mea nā tātou te le mai loa, na o la tau lava lai lau te iloa. Fea wa avi e tupe o tsunami, fea wa avi e tupe o le misela, fea o iai tupe o le lakapi. O te le mau mea fisilingi e la Taunu'u Ia e moni, e peo na whai atu se taimi wa sola, e le o tā ua ni whai pule pe o tā ua ni loia na, o lea tā te whaasoa i langona, o tangata o le Taunu'u i mea sa tutupu sa Faapea fo na ba ai ai. A whaila Tupa'i o le tūlanga lea. O le upu ale na amataila o Porkalame e mamala upu matala a Samoa. E te taritonu e o le upu na i missing funds ngai. O te tari tonu Tuilaepa, e esele a wala e whaailoa, esele a wala e Faapea na whaailoa mai e le tua, e mau wale mea moni, ma sa ili le mea moni, ma whaailoa ai le mea tatau na whai mo Samoa. E te taritonu Tupa'i o le toto tu au ma le abu toto na maliu nei o le aria e iai, o le aria e ai le tele o mea sa tatanu nei. Ola o tatanunga ngā le wai ai nei, tātou tangai, e tangi mai le ele toto lea alo le Taunu'u. O i foi, o le a wala tonu la lea o le a la langa mai e loa, le tele o le pongisā le tanu i lalo. E wha mai ua masa ale ipu wai, ua tumu le angsala, ua tatau na whaailoa, e ese le a wala e whaailoa mai ai. Ia o ila tato wa ai o le tele o nisi mea sa lilo ma le manato tangata ua le toi loa mai e le toi ia o le alala toi langa uma mai ai noa. O lea manatu nisi o tangata ua tele mea ua tūra i mai i le temi nei. Ona o le mālo o lo tūra i mai i le temi nei.
Pat o lea tau te tilo, o le tele mea ua alia e temi nei, o mea ua leva la sufinangara. E sa o le sa noanga. O le tele o whaafitauli ia wa ria e mai. E le o ne whaafitauli fou. Te le whaafitauli e tanu umai lalo. Ai pei vai e ese lava le awala le atua o aria e nei mea. O le maliu o le atali i le ia tu au. O le ua a whafangu mai e le tele o isi whaafitauli. Ua leva na tanu ai le mwhaina whai ese vai fō. O lono winga tupa'i tato e pa'i a i meo pepa, tanga pepa fo ia na ave i ta whaingata tanu ai. Lena to e vane mai lunga le tele te rola wai a ao le fasi le temi nei. Le aso fina ngalo, ASEA na Russia i mea ia ma ave tam whai tanu. Ia wa whautu ana iai. O ina le maua uma ia le tala o tupe uma nei e. O le whaana nāma whaani lilo. Ia mai e ese whatau waa le awala na whaailoa ai le nei tūlanga wa whai. Whaatau waa. O tangata whaatau waa sa o la tau ia e whaile la pisi. La pisi. E moni e le whaapea o ese to mai nei ni tangata. Ai whaangana ina lava e le atua tama vale. Le titilo atu o le sio la mtanga luenga le ofisa o la fonga. O tala o le tupe o le malo Samoa. Ale au whai la pisi. Ale au whai la pisi. O whatu e whaangana ina e le atua tama vale. Le alana la taulo. Oi te le whawhitauri. Wai o mene i le tatauna susumu inga. A lewa a mai e tia. Yeah. Oh, wala ka fefe tupai. Ua, vesi le isi vaenga ma fai mai. ASEA sa ili ai e leo Samuelo. ASEA o sa ili whaatapito ai. O te taritonu, e le su e fasioti, ke le o e mamau mana o mawhau le mea na. Pata o te tilo le mea fwere na tupu tamo tau alai. Le na o tamu whaile o leo e twist e sui langa statement o lana tala. Ia line up ma le ai leo, ma le liputi leo. La sofina ngara. Ia o le tūlanga ia o le fesili tele nā lo o fesili ngia ai le to tele le mamalo le Taunu'u. O le ale me waso e whaatapito ai ia Samuelu. O Samuelu o le eyewitness. Yes. O le eyewitness. Ta tauna under the protection a leo ia Samuelu. Ia peila o le tūlanga leo wa whai nei le whai ungar ka peneta ma whai loa i le Afioga ale loia sili ina ia tapena le safety o Afioga minsta to o lua le ele afianga le taupulengo. Ma batu ai mal fatonunga ia Faapea foi na ele safety oni moli mau e fau mai e mai luma. Ia mana tua taimila le ia Samuelu. Ma le Taunu'u Samuelu leo. Ia. Pe o le mela le wala filafi ai. Ona ua le Taunu'u ua uma le taimina na tuu avanoa atu ai Samuelu i leo. A le titilo atu. E le ai se meo tulai mai. Ia o te langona fo ia Samuelu. Ona o tangata fo i eila na ia whanau. Ai ua nofo pe o lana tala le Faapea mai. E le whaataua i tupelo na ola. E manu ma alofa i lana whanau. Ia e ua langona fo e ia le tūlanga loto mawhatia i mātu o tu au. O lo o maua la tau le mawhatianga le au ma le pō. Ona o le motusia le mawhtanga ma le atali. Ia o le ala ua ia whai ele a wala tatau na whai. E sa ili wa tatau na whai le amiotonu. Ia ma whai se tūlanga whaamasinoina i la tau na whaatupuina le whaalevelave. Ia awa wa vema tūlanga. Pe o le tūlanga le sādia e mai. Wa avea le titilo le whaatau wa o Samuelu. Ma mea wa Faapea mai ai. E le whaamoemoeina ia moli mau wa Samuelu. Ia tātou tanga i pe o le vai o le aso sā ea. Le sā tu mai ai e
Le au fai news le mai Australia, le ngani i le fai mai le pokala me Australia. Le sa lato interviewing mai ai le moli mau fou, le whaapea o le mau fou. Tamau tau ofe. Tau ofe. Ia manatua la le whaatato whaalongolongo le talanoa le nā. O le whaapea mai. Mua. E pepelo e le ini povia Samuelu. Lona lua. E le aise pasika Samuelu. Lona tolu. E le iai Samuelu i le pō na tupu ele Faatalanoaga. Ma whaapea mai. O lea sa i tuai sa anga si umu e tu masina ai. Ai o lea lana toi Faatalanoaga mai le Afioga ia asiata. Lea na talanoa tonu ma le tangata e lona le pāpovi. Lea wa mai sao ina na fesili ngia asiata. Pe le fesili muli ale asiata. O lea alo si la fia o fesa i Samuelu le pōlea. Ia pe te i mai ai le Afioga ia tupola mwhaapea mai. Le ai o le taimi lena tupola whaala lawe mau te le i mafuta. Mātou te le i mafuta ma Samuelu. Ia le tanoa mai asiata ilan Faatautanoaga. I le la ua tanoaga muli ma le Afioga ia tupola. E whatoa lato mafuta ma Samuelu tausanga nei. E mana ua o le whaalawe na tupu lua awhilu futa. O nei le tae au ina wa umana ta whaasoa nei tae au. A wa o Taunu'u atu lo le ofisa ia na whaapea vole na whaangao lau computer ma. A o mawaile li poti o se Faatautanoaga. A le Afioga ia taula le vaenga tātou o le SIG man past supporters. O le Faatautanoaga a taula nei le tae au. Mase tina ua wala au atu ia taula. Ma whaailoa atu ia taula. O le pepelo ia o le molimau a tangata le neio o tau ofe. Ma whaapea atu tina e sao e le aise pasika Samuelu. A olo i ele pasika la helwa i Samuelu mai i le fale insinia o lo whaingaluenga i Samuelu. O Samuelu foi le na watu le pasika i le la fale e va ai lata vale. Ia le na mai ne tae au, whalonglongo mai ne tae au. Ma toi whaapea mai le tina. O le mele le pepelo mai whai mai o Samuelu e tu masina. O le ula le o tau ofe na whai e mele moli mau. O ia le tu masina i tuai. Isi umu. O Samuelu e no foi taulanga o le whainga luenga le whale insinia o e tau. Tu sana mai uma ne le tae au. Ma whaare uma mai a taula i lunga le Faatautanoaga tina a mai uma le tina i lunga. Ia o le mela na e langona le whanonoa. Ua a mai nei moli mau pepelo. O le mela le na e saunoa iai. O le tau mawhaila wa ina inline whaatasi. Ma mea ia wa tau mawhaila tau whape ia tatono tuaia le mamalo le Taunu'u. O le morning whaamaoni. Ia o le muta upu. O le a I una toso tuaila ma le a li ia le moli mau pepelo Ma o le whape mai lana saunoanga. O lo o ia ni moli mau. O whape o le ia ni moli mau e moli ai. E moli ai nisio o whaipule in mau. Ia o a moli mau pe a whape le ia na ia. O le tau tala Samuelu o ia o le Eyewitness. O le isi me matango fie o le tangata le ngo ia sua Yeremia. Le whapena mua nga ia ia. Le ntaua le leo. A le tata ilo nei oro na anko. O le anko Samuelu. Ioi. Okay. Ia. La tale o te le tua. La tale o te le tua I mea ia. Ai mo le whaafonga ala vale atunu ina ia mawhai o na tūlai mai pēr ia le tūlanga o mea o lo vesi ai ia le tātou atunu. E te tari tonu Tupa'i e whaamaoni le mori mau o Samuelu. Lawa wa ia na o au to Tasi. Wa e tilo ese mol mau Tusitusi e tau whaitau le mol a mo tangata Eyewitness. E le ai se lua fesasi alu I tualu I luma. E te amai sa o lava le vision sa eva ai ai le po. Ia
peila na saunoa le tina o tu'au. Saunoa le tina o tu'au. O le whaatanoanga Samuelu le na amai lunga o le TV longa litio. E le ai ma se senga le mea na o atu Samuelu whaamtala tia la ua. O inai te iloa le moni, it's consistent onga o le eyewitness o mea na ma ai. Ele ia peila o le moli mau pepelo la le watu e mau ai i le o tau ofi O i ele me mali e. No Ia. mata i le lana mori mau le aso sa. O tue mata i le po ana po ea. Na whaato ese mai ei le atunu. Ia vai. Ma pe ua ina ai ma feita le ungari i le i na le tio. Ona ua sau le li o tau ofe. Ele ngata ina whaato ese mai i le atunu mani upu mani tala mani me ofai. Mai pe ua langona le mata muli o le li ina ua tula i mai le melento e mai asiata. Oina, no ata malia ia ma ufapea sole. Ta fe sole. Ia, o lea wale o e loa episode o le show lea. Wana tu e le episode 1. Ma le second series. Ma le nela ua whaamuta. Ai fai mai o le aoe ave i le whamasinonga. O hana mea la ave i le whamasinonga. Ia o le ave whamasinonga ia lato mori mau pepelo. E mau atu ai masiti E mau atu ai maleali i o tau ofe. Ia ua poto le mate tau ofe. Whaato ese ai whaato muli tua. Wana o mea e loka atu aina ia. Ia mawhan pui ai. Tautaru ai. Ia ua e tatou te le mai loa nai Tuilaepa. Po o ai lea e una ia. Ia tau ofe sau e whai mai lunga i le atunu. Mana tua foi. Pe o le tele au mea ia sa tula i mai le fionga ia Tuilaepa. E mau atu i le mea e lalanga i fosesi mea e distract iai ma whauwhaunga manatu o tangata o le atunu. Ia pela le mele utula i mai. Ia wa amai tau ofe whaatau moa i lumai e sau e whai mai le mole mau pepelo. Ia o le lala atula i mai e lo le tele o whaafita uli ia tau ofe. Tupa'i le tele itali le tafesili fa mole mole. Ia, o le ala ofesili. O le ua silence arto ina. O e tau maua o feo i tu ina te mnei. Ia ai lava o faisana malolonga i lona mauta. Ia wa tulanga na lawa o ne iai. O le o la wa tatanunga Tuilaepa. Ta ilo. O nio umawhauwhaunga whaiva Vale ina sa lalanga mai a uma mai lea o Tuilaepa o limoni a le o limoni Tuilaepa ia po molioo ia po le ngari i le Australia wa le longa ni i tulawe feo soi mai ai fai lava latou ma latou tatanunga o le mea le fai e latou o le mea moni ina ia whaatosina le mamalo le atunu. Ai pe e whaate ia ina ua whai le saunoanga a le sui palemia i le whai unga kapeneta ma le tua lalo ua tu watu i a ao o le loia sili na ia arrange ia leo FBI mai fafo e atu e whare suenga. Peila o ina le ua paulia i loa la le telo le ngasu le sa tu lai mai. Ala su loa. Pe ule matango file a vatu leo i fafo ala i tatu leo. Ia ia o te Faatautaia. O te Faatautaia ma ua whetau i le a vatu o leo mai fafo. Na titilo. O leo mai fafo o la tau le te lele anga waa mato mai. Ua umana train i mea to i ngā mea nei. O le alo fina ngaru Tupa'i. Ua le eise to mai Faapea o tatu leo. O ia wa ia peno whātu fo i le sita whātatanoanga mua. Ua le o to iai so trust i le manu o le malo. Le o to iai so trust. Sorry sa mo lo whafonga anga. Langa o le ua titilo ua maai iai i mea ua tutupu mai. Lea lai ma ua whetau i matala whea ngai le whai unga kapeneta e a watu ni leo mai whafo. Ia a titilo i fo ila, ua a vele tūlanga nei le maliwa tu au. Ua la langa mai ei nisi o whaafita auli.
le corrupta leo le wa ta mai o le drugs le wa ta mai e te le whawhitauli e le ngafa tauli maina e tātou leo le lātou to e whai e lātou o suenga ona o le pe wa tau no Samuelu wa whaafia na alu leo wa langona Samuelu wa le aise safety wa le aise sea whaamaoni o leo i lātou tute whai le la wa tapis ana le tapisa nei le social media e le alia e le tele o nei tūlanga nei me O le rate leanga a leo na whai mo taa recently. E iei me li saulungo o news ale media tatu Samoa. E te taurangona i au tino o tonu ma whamaoni me lea o le ato o toa i le au mainga i lunga mo le sirafia le atunu. e le whamaoni o le la whatu se whateta inga e le saunoanga le Afioga ia asiata ana nafi e le o le la whatatanoanga ma le Afioga minsta ngā ringa titele al malo le Afioga ia olo e le a se fili o le na fsiringi ai o le vaa leo le kite runners le satu li me le whawhitauli e la langa mai a so uma e la langa mai a so uma e manatua e le i eise so i fua na mai wai a o le tūlanga lea i le maliwa tu au lea ua whaamolo au atu lava le ise e le o mai le au media e la langa mai Faapea silingia le malo silingia le ofisa leo o fe ua whai iai le afa le keisu tu au o le ase update o watatau na maua se tali po o ai le taavale no this nothing le lan silingia ai la e asiata o fea o iai le media la le mea wale whai ai le moni mal whaamaoni o lato tute wha salalaunga ina ia mai le atoanga o mea nei a taulo o isi ua sa ili vali a tau o isi ua nā i lalo ia pela o tūlanga le tupu mai le raid le na whai mo taa e tate le fiola ia i le tūlanga le e whaailoa mea ua e iloa ma ua e sila fia Faapea o iloa e iai ale taimi alia e mai ai Manuia se whainga tāo nei mea o ta fia tautala le mea o tailoa ai ai mea pui ai ia ta oto e ta oto se ia se te mea iai ia Tupa'i o Tuilaepa ua e whaitau le saunoanga le Afioga ia tua olo mana ia fuen le senate le president o le malo Amerika Samoa. Le whaailoa mai ai. It's a national embarrassment ia le motu tele manu tutuila mamanua le tōnga lea it's a national embarrassment le national embarrassment oh my goodness le vaa leo le national o lea fo le kai bana o le aso na mafua anga ona lawa Faapea o whaamaunia ia whaamaunia wa iei whaamaunianga o le home security a tutuila ia Faapea fo'i ia le official tute ma mea wa le Faapea mai o la sa off island le a fo le pulesili o le customs wa Faapea na o ia le na te sainiinga le authority release ai le vaa ai Faapea o lana forge le signature wa tua ia la se Tasi o Talavou a o lea la wa engage le lo ia le Talavou e sau le Talavou i le tae au i le ofisa ina walongo atu ia ua te atu le vaa wa alu ese le vaa ma le wafu tutuila o sau ai o pepa nei wa umana saini o le wa forte le tangata le saini ale pulesili ale wata tua ai i le tamititi lea le lafsili ni le Afioga ia Atua olo o le ale me wale tali mai ai ia le tama le tua ia ai fa ale tali le tangata le
A le tala la tua olo. Le mwhena tali tamalanga o lewa engage langa lo ia. O atou tua ia le sise I le tama. Ai whai po ai le tangata na nofo masainyanga. So that's why it says it's a national embarrassment. Ele se tupa'i. Tātou e fo ia I tua langa lenta a mata mai I tumaro le pā. Yeah. Wo toe mana tua vave asu afa I e lua. Au e lua ma Tuilaepa. So ai lo le ma le sa fai ma minista o fa masinonga. Katopau. Malo la tau pule peise le teamwork e seka I papali. Yeah, mana tua foi. Mana tua foi o katopau. O katopau o longa nis o le to o lua le na awerua. Awelua. Atalina. Ia oi. Ia e sere whaingata o le conflict of interest le tūlai mai. Tanga I nei le senga a whainga malo. Whainga malo le tūlai mai nei. A whai e iai so pi tanga po so tanga I te leo mea nei. Yeah. The step away. Yeah. E whaai loa le conflict of interest. A o le mele sa tūlai mai le whainga malo o tuana I nei. Nā ngai loa le conflict of interest. Ai le whaai loa. Ia, wa aila lesi whātaita inga le lei tupa'i. O le wharetua le o awelua. Tu lou suafa ma. Tasi lea signature le to tono le ono sifutala. Tupe o le e lo le lei el whainga malo. O tangata e tite. O le lava o whaangalanga signature le tolu waisaini. O le sao e le pea. Moni, man tua le whainga malo. Ele I o atu te tonu le whainga malo ma whaasino lima. Yeah. They give the benefit of the doubt I lo wata mai malo anga maa e te Faatautaia launga luenga to the full capacity. Lea lava na whaonga ia I le whatua lea wa o ia leo le komsina o le Central Bank. Wa o le whatupe tu tono malo Samoa. Lea whaonga. Ai panga lea, tainange olo o sa ole whaatulangana o le ngā luenga al whatua. A pei ole a stain no ngā swafa ona o ngā yoinga alo nā liku sa whai. Ma nei a tele lau wa ai. Mena te fia ta po kalame. Langa o lau wa ai o le wa ai. O ui o le wa ai er tamaloa. Ioe, o lau wa ai whaatina. Lea sa wa ai. Fatina o oela o le fartua va ele. Luas futasia soia na ungani atua le fartua I le komisina. A fe mai el komisina. Wait for another 21 days. Na sofina ngalo. Ya uia. Ese le matanga. Mo muar matanga lona lua. Ese le tini o le tūlai mai. Sa tatau I le komisina ona ave le whaamua. Ona e matu I ia le tua inga. E matu I ia le tua inga. Ia mantua leo te whaita watu I sili poti le Faapea mai. O le komisina lava lea. O ia na whautua ina Tuilaepa ma limoni. O leo o atu le whale tua o Vaele. E wha maonia o Vaele na maliu. O le Faapea mai o le komisina lava. Le la wa furu ati ele tina e mantua. Ai e sulu atu tina ele I mai loa e le Afioga I atu pola. O ia le na avele le wha ai loa I atu Tuilaepa. Le la wa tali mai ai Faapea lusu tasi asam whaatali. Wa wona le lopo le tali le atali mai ai. O wona le lopo le atali mai ai le tina. O te whaatali la ui le tina. E toa ma le toa. Ona o le tina e moni le alofa I lana whanau, ma le ainga o lana whanau. Le la wala sia I le sila sanga whai le tusi.
whai le tusi, kopi ai e le Afioga tamaitai palemia, ma le sui palemia, o le minsta o leo, ma le minsta o whatoanga le Afioga lauli ma le toa. Ina ia tasi le tusi whaailoa umai, a wane i ese ngā tūlanga le tūlai mai, a wala au watu tauna avi e whamumua leo, pe i ele ano ia, ele ano iai, pe ele alo ia. Ia le lawa tūlai mai nei nā tūlanga, ia o le ala to tali la whai. O le sime mtau tia Tupa'i, o ma le lua tausanga, e tu su e tu mori mauna avatu, e sau le tali le ainga Faapea, wa le loloa uma, na toi oro la ia i ainga o tamatiti, ma le ainga, e a lea me i sau sirsila. O le matua i le moni ma le wha maoni, e tau mai e ina, e te leo le wha le tonu o lo i eitu tonu le, lo fisa malo. Pe o le mea tonu ana le fua e la wa wha i unga tua tasi na wau. Ua le aiso o wha tuatuanga. Ona o le wa sau noa ia Samuelu, ma nisi sa o e moli mau. Na o i le ofisa leo i tonga mato. Sa whai ei lato moli mau tusitusia, Faapea mātua o Tu'au. Na o umai lato sa whai e lato moli mau tusitusia. Ma na sa longo folo ofisa leo, i tele o le taimi sa tu o atu e tangata i le lato whali, wa le iesi mau tonu on mawhau o le tinama tamau le ai. A le te su e atu le ai ma se meo na moli mau o le ofisa leo. O le fesili tele lato lai mai. O wha maoni leo i lato tiute. Le aso langona Tupa'i. E sa o la le upu lea ua lea mai, e corrupt. Le ase si upu whaingofie. Sorry, it might sound nasty, but it's the reality. You can't help it that Faapea wa iei se langono stangata le son whatutuanga ona o evidence ma mea ua waaia. Ia, e te nofo foi oi ia, e te nofo pui ia te oi. Faapea ne o aula te Samoa, ai tulai mai nei whawhitauli, o te wherua i fua, e te titilo, au tafa luma matua, e te le malu i li malu al malo. Ia pefo na sau no le Afioga lau le male toa. Lua, they've gone to the extra measures ina ia pui o lato soifua. Wa e le wha moe nisi. Ia, o te langona foi. A tonu ele umwhaina na sau noa maila na Afioga ma pefo le Afioga ia olo. Faapea mai ele. Ai ola. Au ni langona na wa ia lato. You know, they had to protect their own selves. Na happen lo le plot le na ia Tuilaepa. Na vave ana solve. Pela o le fesili ngā lo fesili ngia ne le taimi le nei Tuilaepa. Ia. Ina ua tūlai mai le whaafita uli o le taupulpulenga o le tangata waleino Tuilaepa. E le i whaatali le malo. Ia. E le i whaatali le malo. Tanga i foi, ina ua tūlai mai le tinale sa malanga mai, pe mo Amerika e na malanga mai le tinale na le ngā watu kola ia Tuilaepa i le luman ofiso. Ia, mai Las Vegas, ia. Le almena tūlai mai. Na tutu le komisina leo ma sui komisina. Tūlai ina o mana o mia Tuilaepa se protection nga ia. Yeah, protection, ia. So you do it straight away. O le fesili la le fesili ai nei. Ua umana tu o lima atu e le Afioga lau li poti leo le wa mai e Sam le tau pulpulenga. O fela na iei le komisino leo nā taimi. Sa tatau loa o na whai se fuafuanga e se protection o soifu o na Afioga minstane. Tatou wa ai le newspaper me uma nothing was done. O le fesili la iei. O ai e whai el whatanunga o le Afioga le komisino leo. O le whainga malo le tūlai mai. O le whainga malo le tūlai mai o la tōna taina le o le Afioga komisina malanga au whainga benga. O la tōna
e whaia tu la fono mo le whainga malo, ala tu langa le iai, ia lau tato wa ai umai ai. Le se mena tupu, le se pui puinga. Ele iai foi se si lewa iai suspect. Ai iai se si utau fia. Le se tau fia. Ia ale tali lena amai ele komsina, one of the clips lena amai I dunga. Faapea mai, e le I wha amaonia. How? Whawhenonga I loa le I wha amaonia. Ai tatanga I ai, o le wai luma o o lato lima le eyewitness. The only eyewitness. Kau sosolo ka mawhau tupai. O turangana iai tinga I fuole ulu. You know, ta o ini mea mawaise fia le loto. O le toa tala no umia le case le Samoa. Ia e toi ngā mena iai. Na mea ne te isi wa mawa se toto mawalunga. O ta tampai. Toe tasi asi au fesilia tupai. O lango leo te apatua o I le position o mati mai vasa. O le sa o le suafa. Tupola. Tu lai mai le whai unga ai wha maonia me uma. E te mimilo ane whai saulo suti. I le tangata na whaia matua ia lori. If that was me, I'd do it. Leo te fisilia tu o oe Yes. o Wa tupola. o tina. If that was me, I'd do it. It was Tupa'i le corrupt le tupu. Mai o ie mawase mapusanga o tina ma le whanau ma le ainga umang ainga I lua. Ona o le matu ia o le tua inga. Tua inga ua tau le angai nai le tamali ianga o le Afioga ia Vaele ia ai mai se fo le tina ma le whanau. And also it was from the mouth of the horse. The horse mouth. Wa le Faapea mai o ia le ana avea le whaailoa I Tuilaepa. Le ala tau tala mai leo Tuilaepa I lungo le tio ma tau sa o mai le Afioga ia Vaele. Le ala wato e mana tuape no whai atu mua. Ua tangi le Afioga ia tupola ma Vaaaoao le komsino leo. Ma le iloa le Afioga ia tupola. O le Faapea mai o komsina na whaailoa I Tuilaepa. E se le whaingata o le e langona le loto ti ngā man mawhatia. Ona o le suru mai mal manatu e malu wai I le Afioga komsina. Ia le o nā. Ai te sila fia fu le upo Tusipa'i e whai I whawhine ua oti a latu tane. E a sofina ngalo pea na Faapea ua oti lau tane Tupa'i. Ai o atu ni tūlanga Faapea I a te oe. O se it's very disrespectful. Tusa e toe whawhangu ma le ti ngā I le taimi na Faapea na maliwa I le tamao le ainga. Tusa o le watu e la langa o mamai ti ngā sa tau mawhai le ainga e whaangalo ina ia mawhai e na move forward la tau ma mawal file mu. O la le eise file mu to tono le ainga. O le a whai matulanga whai pea e langona I le ti ngā pe a mawhau ati ai. Sau le news, sau newspaper, sau le social media. E le maua se mapusanga I la tau. Le wo whalongo wa ave le samania a vui I le tio I Australia. O e tau whalongo I se mea? I le Faapea na serve le... O umana serve o le serve? Wa umana serve. I think normally it takes about 14 days for them to respond. 14 or 7 days? It's either one. And for them to respond, ia o inala, saule respond Faapea te'e or whatever. Yeah, we and the committee will have to move to the next step. Okay. Ia, Tupa'i. Whaale ai tere se le nia tā ua maua I le mele tatitara no I tā o I le me maua sui fua marolo ina. Samoa, whaaturo watu I lau tau whaafonga I le tau alunga lava le Maatalanoa I le sui fua marolo ina ma le me maua ilo mamalo si I matoe o mai fo I le si vai aso. Ia? Mai paua ata tele I la asia le tā asia Tuilaepa. Ia. O se whiau tā ua po se... Saunoa. Ia mana ia nofo po ia li ia le tātou atunuu.
o lesa o mawina se li poti nei le tae au le mata ofisa. O loo iai se cyclone. O loo forecast mo le Pasifika la vea i Samoa. I le vaitaimi o November ma apelila tausang fou. So, I le tausanga fau po le tausanga ni November le lasa. November tausanga nei masina fou, Okay. ia ma apelila lua wha. O le tausanga fau. O tausang fou. O le ale malosi o le nā cyclone. Ele i loa mai la e alena na sau le matoli poti Faapea. There is a forecast of a tropical cyclone for Samoa. The outlook for 2023 and 24. The forecast Samoa to experience at least one tropical cyclone event between November and April 2024. Yeah, you know, ele o se tala Faapea ina ia faapole vale nai le Taunu'u. Ai ina ia lava tāpena i ai o tātou tangata. Mana tua fo ilo o ai atu pele leanga o le tau i Samoa o le taimi wa timunga, o le taimi wa la taimi timunga. Ina ia lava tāpena o tātou a inga matangata i Samoa i mea i whaalele i ai o lātou maota malawa ai le tupu mai ne whawhitauli. Mana ia whawhitele, ia o se vaenga muri le nā o tā porkalame Tupa'i o se mele leitele. Ta te o isi usua le porkiki, batu fo i manai la patainga, manai woni i o tātou tangata, ia lava le soifua tapena, ia a o le whaiunga, o le soifua maroro ina. Na inu sau asi o le nei tai au. Oh, yes. Ia, na tanga i le tā. Na tātou ASEA, mō tātou members. Ia. Dei lava o le mataha upu whaingata lava le nei le tula i mai. I tae au aso sā ma le asong fua ina wasau le summary le ASEA whailoa mai o ai ua. Ia e pao le mea ina ia whaamanatu i o tātou members. O lau subscription e ta i whā vai yaso. E le Faapea o le aso sefulu o ke topa, sefulu o November, sefulu o te sema le ai. E ta i whā vai yaso. Ona e iai masina e 5 ona stonai. Lea la le inga e le pa lava i se taimi se tasi masina uma. Ese. Lea la avatu ai le reminder. Ia wa ia la uti me send aku le text reminder every Friday or Saturday. Ina ia pui ai. Ia o atu i la stonai. O lava lau se le ni te tonu. Ia mantua foi. O lau subscription le nei. A whamaoni lau subscription yasto na i uma e duai tai whapa yaso. O inga e incur ai la le loyalty rewards points le e maua e oile vai fua po lau tau po au for i skin advance set o lunga o le subscription le whaaputu ai points nei. Okay, mana i Tupa'i. Once in a while, that ko pack lava tu whaamalama. What's ASEA for? In our system. Le a tonu vaenga o le tino e au ngā iai le ASEA. O le ASEA e le o se medication. Ia manino lava le vala lea. O le ASEA, it's a dietary supplement. E whaau ngā ina ia whaau laola, whaaleleia, musele pepe o lo tino. Mana tua foi. Ia a tau no tau whafonga mai. Na tau ole tau te whisili ia o tau fo mai go doctors. E whase fulu roa tau sanga o soi fua tangata. Wa pa ule 5% o musele o lo tino ua whaaleanga ina. Ia ona taitasi leo pasene i tau sanga taitasi. Ia mana tua la. E lo o iaise au wale tue whaaleleia. Whaolaola ia musele nei. Ai whaapetai ua maua e tātou le vai nei o le ASEA. O le vai la le ua toe whaamapu e whaolaola i lunga musele. Le ua leina toe maua le soifua maloloina. Ia o le toatele o tātou. Sa e le tūlanga whaale ua lack le oxygen, lack le energy and all this. Ai pe ua toe inuina lola le ASEA.
ua a mata na tue ngā ioi le tino, ua lapa le energy e mwhai ena whērwai, ma whai au whiau Masani. Mana tua foi Tupa'i le tala fu le Masani e tatu pe atanga oi. Fa me au e o ona le afu. Ai whanongo nei la tanga o taste lo afu. E ona salty i lau taste. Le winga lana o le mele o le vaile o le ASEA. Na te replace mele ia ma le tūlanga tonu rā le te au mai once we grow older. E aluifo i lalo le pasene o tātou rongo e ka kaunga iai se mea e rejuvenate, rebuild, Restore. Restore. Ia pe o le purpose atua lea o le langa na ia tangata na wala au atu i le whale ana le lara tai au. A Taunu'u whaafonga mai, ia pe o le mele u te sini tati toe fo ia i le mele, ina ia manino mamala malama o le a tonu, le au ngā, o le ASEA, i lo soifua maloloina. Ia, mana tua la, te o na ua whaelo atu le vai, ina ia whaola mo se le o lo tino, mana tua, o le toa tele i lātou, e inu le ASEA e pe e inu manu. Lele. Na maole o le tūlanga wa, a toa le masina o inu Faapea mai, ia lea ia ma se swinga. Ai e whaitau i fine print o lo i tuole. A umalo vai aso e tasi la wipu e le se swinga. O lo Faapea mai le ASEA, then increase la winumanga. O i nāla e te iloa le swinga. Ma Faapea mai, ia eto anga ia tele la winguinga o le vaia uli. Wa o le tele le vaia uli na te flush out mai le toxin, le acid, and the poison in your system. Le yarta tala noa, the reality of some people, they have a problem with water. Too much le water in the system. E tau foi la ona tatu baba iai i le tūlanga na Faapea te whalongo atu e ka foi langa kau whaifo le whaingo le ASEA. Ina ia match ma le baile tau mafa, le ati whina ngara. Moni sauwanga, o talatu ana pō. Talatu ana pō na wala au mai esi se tamā ia te au. O le tamale nei, e le join i lau team. Ai ona o le tamā ua fiu e sa ili tangata na join ai mana o mire sosoani. Ai se tasi o lau team e lau te e ka le sia whātasi. Tā tala noala i ele tamanga i le ASEA. Ai whailoa i ele le tinalea. Tango e bili tupai e sosoani so sesi. O le la sap sosoani e ale tamā po tolu nei masina. Lewo te ile tue wala au mai talatu ana pō. Faapea mai le tamā. Faatautaia tua ia o lua ma Tuilaepa ma le pokalami. O au o te muli le lua pokalami. Le whala ua oka ai la le vaile a le tamā le radiance. Le vaile mo tingini mai. Ia ma le pau ma le laulu. Nea whape ma tamā Tupa'i. O ia e le langa whalongo. A ti langa TV e valus full pasene le volume o lana TV. To ana langona leo se mea. Ai ono re tā whatata noanga i le siwai taimi lea na whai atu ai e tului mata i le ASEA, tului talinga i le ASEA, ma mili le pute i le Renew 28. Renew 28, Le la fia whailoa atu a o whaafonga mai le tamā lea. Le whapea mai le tamā Tupa'i i taimi nei ua le toi to'onga ki ia i lunga lau TV. O tolus fulu pasene le volume ua mawhaina o langona. Mani. Ia o se fianga la lea le whamata mai muli tai lava le pokalami i le whaasoa le avatu le ASEA. So he's now taking the ASEA laua whaopopo lana inumanga ua tului o na fonga, tului foi o na talinga ia te whapea foi na whaonga le jau e mili elo na pute. So Faatautaia, you are so sad, believing that there is no benefit of the 1 million project to the people of our beautiful Samoa. Talofa. Ka fe se ia o tulu teo pe naia. Ya, yo mena yo Faatautaia tangata. Ya,
ole me folele ia ole winga o ta tautua marta o nanga Tupa'i ia manino malama le tangata soifua ai me folele len fa tu tala e loe le au ngal asia ia te oe then don't do it ai aua le fe alwa im fe avia itala le tal fe ngai ma le fa leanga Ia, pe no fa tu fa le si fa tata no Tuilaepa. O la tau le fa ia tu langa lea. A fai ia na wa isa no a fai le nga ia tu. A o la o fa tuanga a fai le o lava lau selini. Fa mole mole. Aua le tau fa le anga fua le vai. E sa o lava mamoni le awala lo a mai ele vai. Tele tangata o tātou atunuu. Ua fa manuia ina maua le malosi o tino. Ina wala tau mawhaina le vai. Ia Tupa'i mo i tātou uma i New Zealand o le telefoni na Tupa'i o le o lua tasi lua iwa lua tolu ono o tasi te whafonga mai tātou uma i New Zealand ma Australia e ngai i New Zealand o le o lua tasi lua iwa lua tolu ono o tasi o nei Amerika ia o le lima ono lua tolu fitu o ono lua. Ioi, wala au mai au. So tango wha manino fo malama lele ia tu le ASEA. Ia te oe. Ia awane i toe whesilingia. Le matele o vaai ni meo ni tupe. O mate vaai i le tāua o le ASEA i le soifua Tupa'i. Ma u le tau talatu. Ioi. Na ile si teimi Tupa'i piu ta toe vaai atu ta fōringa piu toe ale fuli le lua le mea. Ioi. Leo sa vali tolu tau sanga. Talu ono whangaina le ASEA. Ai, o le te moli mau ola. I le tāua o le vai lava moa ura vaia. Ai, ale au ngā ia te o e whaafonga mai. Au o le whaia. E le se mati le anawina lau whaafonga. Ia whai i le mea talawhea ngai. Ai, au le ai se tupe whaatau le vai. Ia ona whaangale o nisi mau excuses. Tupa'i. Pela no fa Tuilaepa. Laso Faraile. Laso Faraile sa o se tuai se fale ainga ona o nisi fo io. Tau ainga o Taunu'u mai Christchurch ia a lato mausa o le fale ainga o pinati li. Tu lou lava whafonga anga sa mo ke pua. O i la mata te whatau. O te le o na o la o classmate ia le tamaita i eonga le fale o loa lea. Ma wheloa ia wala o mai. Tupa'i sau e re tāta le fia vai e te oi. A le lau te rato i te tono. Ai wala au mai ia le tamaa. O e manatua fo i tuilangi. O manatua loa. Workshop ia sa walua i la loa i Wellington e whai. Na fio atuale fionga le ia tuilangi kao prausi. Whaatau mai apu sa vai. Ele i avea pu sa vai te tono o le whale whai ele workshop. Whaatau wili atua e tau. E mwhaino latu loa taimi ane e piki mai au mai. No whaatau. Lela sa mata noa tonu whai mai. Whawhetai le lua po kalame ma Tuilaepa. Very educational mo mātou i le loi Wellingtoni. Ma whapea mai e loa lalo na uso la titio markers krause. Alofa atu ia Tuilaepa. O se wō ma whana i le taimi o re tau talavou le lakapi. O tamaiti o le manu Samoa. O teammate. Ia lele. Ia le nana wala au mai ai ia. Nana wala au toi whailoa atuai alo whaangana moli mai e marcus ia whapea fo isio na uso kao. A tu e whetau ia nei alo fatu. Ma whai e toa ngai le ASEA ia ma whaangale Renewal 28. Ia. O te manatu Tupa'i. E iai le mata upu te mana o te tapena ma mau iai mo le vai aso fou. Ta oa i le RTRA 08. Ta tartara noa i le vaenga rena. Langa e te le ale au le malama ma fai mai o fea whanua ua whaatau e sainga. O fea whanua se ia vanga nā ua manino malama i le tūra whono lea. Ia,
ai te pena mamau iai le foi lau tam fai I ni au mo le vai as fo e ana na tupa E mana ia wa mantua o le tato lauti, tato manu lauti lea sa tato tam fai iai, ai le I tato o le plan B o le swing o le malo. O le yes tato manu lauti lea tato SSIG, mana ia mta upu. ana ia la fotuia I le nai tu vai e te whaia mai se tātala whaamawai ma se tātala whaatofa I le Taunu'u. Ia ono o tu ina tulo e te malanga I lo ainga o lo whaatari mai le tamao tamaiti. Ia au whaawawina le tāpor kalame ma u whaatofa I le Taunu'u pe au tu ua le potu nei. Ma te whaaloa? Ia, tai, ia, le nasa mo lo whafong anga le nei tu la, ia, whaifo ia se, wapa u se, upu le au nanga mas tam whainga I nei po kalame, ia, tari tonu o tau lava o tangata wa, launga tasia tātou le, man malo swafo keriso tātou whaola. Ai, ia, peo na sau noa le fionga le whaton sili. Ia, o le tātou mta upu le vai aso fōu. O le LTRA 2008 o se mta upu mana ia tele le mta upu lea ona pe ona o whailo atu o le manu lau ti lea a le mata waenga o le SSIG. Ia, lau whafonga Samoa, ia le nā tato whato whaia, ia maue o tau leola malmalosi so I fua ma ia manuia. Ia Tupa'i Samoa o le nā ua whaafonga le Taunu'u. Whaaftei tele mo lau service I le nei Afiafi. Tā te waalua I le whaamanino ina o le Taunu'u I nisi o issues ua Faapea o na Vaavaoao ai le tātou Taunu'u. Ia ai malo whaaftai tā pena. Ia malo fo'i ia mo le whaafonga le tātou Taunu'u whaafonga. Mai se fo'i tā ASEA. Ia loto tele ia pea anga ia tu nisi ma complain ia I le tua ia tu o lato oka. Ia, ai manatu tā toe wheloa I le vai aso fau alo fatu ia tā whea ma le no whalo toe wheloa I Ia, so I fua lo whaati ia soli me lau whenga luenga. Ia, so I fua mai Manuia. I ele te tanunga o le ua anga I mersi ui o le tātou nanga sa moa le Taunu'u e. Ia, tarusia o whaamaliaina lau whaafonga. Io e. Tarusia o whaamaliaina lau whaafonga ma lau whaafonga ma lau whaalongolongo. Wani mea ua le au I le tautua a le siufonga o le tai au fo. Ia le taritonunga. E whai aso le atua. Ia toe sau fo I malama tatu toe whilo ai. Ai o manatua lava lea tautua mo oe I le nei Afiafi. E te le lava mea e fia taranoa ai ma au na awala whaafonga anga Samoa. O le aunga lava o le nei tautua. Whaamanino ma whaamala malama. Ia he. Wa mea o iai le ngā ruenga whaamanino ma ngā ruenga whaamala malama. A mea o le sae le nao whainga mea. Le angare tatu wōpongi sa I mea. O lo whaafatia ma iai le sāwalinga le tangata lawaia. Ai le leilo tatu o manino. Ia. O na whaatupu nei lea o le mala malama ma se maninonga. I nā mau. Ia ma tatu umalama. Tatu tue wheloai. I le aso ataiao le tatu porkala Masani o le Manua tele. Ia. Ma tele leila o fesili e mawai sau se leni. I le aso ataiao le Manua tele. Ia le fionga le tamitai ia Crystal. Le tuiva o li Crystal aso au. Ia ma le Fetalaiga le to'o ia tu lau se luka Tuilaepa. Ia ma le tene o Sami Reyes. La tutua na mana o nanga tai au. Ia e o te sau whai mai fu I tui o tatu computers, tatu tue whilo ia tai au. Mo le teminei. Ia o tatu tonu. O te le I tu uar tatu no fofa asala lau. E tue pa ia tua sina utala I le tatu whainga malo. Malana ngā luenga whafoe. Nango nalo whanoa noa le tala na o mai ana nei I le pasi. O le o ese ma tala noa ngā ana nei ma. O te whanoa noa I le tala. To o lua tangata maali liu. Ai le I laise ne ina le pasi.
Ai le mawhai fo ila na alo ai le talanoa. E le mawhai fo i na alo ai lau fionga le tamatai pāle mia ma le mamalu le kāpeneta i Minsta i li i tamatai o Minsta ma sui Minsta uma ia te nane fo i le Fatalai ma sui Fatalai na fionga le te fono. Ia ai me lape ai le tatu malo e le mawhai au na tuua e moni le alofa o le tautua ma le au nanga. Po leo po ai le Minsta e whiangai ma le pasilea. Lea ua maua ngina i tala e li i laisene ina le pasi. Au lea lava e whialua i lima ma au le sa whafoina le pasi le ola o le toafia se fulu i lato. Mata wina ma moli ma wina i lunga upenga ta whailangi le taape mata ngā o le pasi. O lono winga. Mea tau safety maulalo lava. Ai na ona o soso atu lava. O to atu yo to o tafa fionga Minsta o ai lava le Minsta fia ngai tonu man ta opulea a faifo i o leo fa no nga sili na walu ma le fale la vere pasi ma li liu le to lua ai le i laisene ina le pasi o se fa no nga sili le na ona fa na ona oto fa au fala tu lava yo to o tafa a upu a o le alofa ma le moni o le manatu atu i tatu whainga malo. To e sila ne. To e tanga i ane i mea ia. Leanga o lea ua lea mai. I lunga o penga ta whailangi ma talafou e tu ina mai. Ia wale whaafafonga a Samoa i so se tafa o le neike lope. E le matango fie le whaalongolongo. E le matango fie i le matu whaalongolongo atu. To a lua e mali liu. Ai le ilaisene ina. Le pasi. Tofo. Lau fionga tu me te pale mia. Ia se me e sipa ile la manga i la matu wa ai o la matu tau tua tu lea. I lau tau tura i mai le foe o le tato watu. Matu te avatu le upu wha malo si au. Matu te tapena i au tu a fale manu mafale faa le malo o lo tura i mai i le malo o Samoa. O le na. Matu te le avatu na o mea le lei. Aioi. Matu te le taulangi ina. Na o mea e wha ite ma wha ti e ai o tau. Ai tautuana e iai mea lape ai le vai. To e sila ne i mea ia. ASEA a vea le soifua o tangata nu o le atu. Wha mole ua toe au ngani atu lau tau au auna vai. Tautuana ma o tau le atu. Tautuana ma o tau lo tau vala awina. Ia lona lua lava le vaai i o tau lava ainga. I o tau te to lua ma o tau whanau. Tato oa ili natura o mea. O le na. Tato te pupua i loto i fale o tato ainga. Ae ona o lo tau vala awina. E a fua ai ona tata longo pea ma se fau lo tau vala awina. Na filifilia o tau e le atunu e ala i lana whainga palota. Tau te tūla i mai e lavea i le atunu. Ia, o ia le whanape le foe. Pe atau mwhai atu sa mātou upu ma sa mātou tala. Ia, o ia le manatu o mātou sosopo i lautu ngā luenga tai ma lautu tainga. O le alofa moni lava ia. E avatu na ona avatu ai na fai iai lautu fai talia. Tautuana ma utou a fionga le Taunu'u o Samoa. Ua tele upu matala le itu o loo angaia le tatu whainga malo. E mumusu e lango whainga malo. Paua leo le mea o lo fai sa ili masai. Sa ili masei. Tai au e na fo i tatu wa ai o mai fo i manisi mea fo. A o la matu tautua me le aunanga a lausi ufafonga o le tai au fo. E tu sa o tu lava. Pe a ua lape le va ai.
Pe a ua lape le tangataga ai, o le lape faatasi fo'i lenā o i tatou. A lelei ma manuia, o le manuia faatasi uma fo'i lea a tatou soifua ma ia manuia lau fionga le tamatai pāle mia, ma le tatou whainga malo. Lautou o auna, Masani, Tuilaepa, Faafetai, Li'o, Sua, soifua ma ia manuia. No tanu moni tate fia fiai o te sa ili mea e manuia e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo mia inu e mamau Tama Samoa sauni mai vina ia pai le faafetai ilo tatou inu lo tatou ia talosia lo tatou ia manuia
ai mana tua mai pea, Vaaaoao pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ene ingalo atu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingalo atu. Fonga mai sa